Bonjour, chers membres de notre famille des dévotions du matin. Soyez à nouveau les bienvenus dans cet espace sacré où la prière et la restauration se rencontrent. Que vous nous regardiez d'à côté ou de l'autre bout du monde, je veux que vous sachiez ceci. Vous êtes profondément aimés et vous n'êtes jamais seuls. La prière d'aujourd'hui est une invitation douce, mais puissante, à déposer chaque fardeau aux pieds de notre Père Céleste. Chaque jour, beaucoup d'entre nous se réveillent en portant un poids émotionnel des inquiétudes pour l'avenir, des douleurs du passé, des charges que nous ne sommes pas censés porter. Mais la parole de Dieu nous rappelle dans le psaume 55, 22. « Remets ton fardeau à l'Éternel, et il te soutiendra. » Cette promesse n'est pas seulement une écriture ancienne, elle est vivante et active encore aujourd'hui. Avant que nous plongions dans ce moment d'abandon et de percée divine, je vous encourage à cliquer sur le bouton « J'aime » ci-dessous. Ce simple geste aide cette prière à toucher plus de cœurs qui ont être désespérément besoin d'une parole d'espérance, tout comme vous en ce moment. Et si vous n'êtes pas encore abonné à Dévotion du matin, c'est le moment idéal pour le faire. Ce n'est pas seulement une chaîne, c'est une famille spirituelle où nous grandissons dans la foi, expérimentons des rencontres divines et nous encourageons les uns les autres chaque jour. Appuyez sur s'abonner et activez la cloche de notification pour ne jamais manquer une nouvelle prière. Et s'il vous plaît, partagez cette prière avec vos proches, surtout ceux qui traversent une période difficile. Galates 6, 2 nous dit de porter les fardeaux les uns des autres et ainsi accomplir la loi du Christ. En partageant ceci, vous devenez un instrument de guérison et d'encouragement dans la vie de quelqu'un d'autre. Et n'oubliez pas de laisser votre demande de prière personnelle dans les commentaires ci-dessous. Il y a une puissance dans l'accord, et nous nous tenons avec vous dans la foi, que ce soit pour la guérison, la provision, la paix ou la direction. Écrivez-le et ayez confiance que Dieu voit votre cœur et honore votre abandon. Maintenant, prenez une profonde inspiration. Recentrez votre cœur. Que ce moment devienne sacré entre vous et Dieu. Nous entrons dans un espace saint, croyant que le Seigneur est ici, prêt à soulever chaque lourd fardeau et à nous porter à travers. Prions. Père Céleste, Dieu Tout-Puissant, celui qui ne sommeille ni ne dort, nous venons devant toi ce matin avec des cœurs ouverts et des esprits fatigués, assoiffés de repos et de paix. Tu es celui qui relève nos têtes, la force de nos âmes, et celui qui recueille chacune de nos larmes. Avant même que nous ne disions un mot, tu sais ce que nous portons, les cris silencieux, les nuits sans sommeil, les pensées anxieuses qui refusent de s'apaiser. Et pourtant, dans ta miséricorde, tu nous invites à venir, comme tu l'as promis dans Matthieu 11, 28. « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Nous voici donc, Seigneur. Nous venons avec notre douleur, notre confusion, nos attentes brisées. Mais nous venons aussi avec notre foi, même si elle n'est pas plus grande qu'un grain de moutarde. Nous apportons notre confiance, même si elle est fragile, car nous croyons, Seigneur, que tu es capable de porter ce que nous ne pouvons plus. Je lève chaque âme qui entend ces paroles. Pour ceux écrasés par la difficulté financière, submergés par la maladie, blessés émotionnellement ou paralysés par la peur, Seigneur, touche-les maintenant, pénètre leur cœur, parle la paix dans leur tempête. Et si cette prière fait résonner quelque chose en vous en ce moment, tapez simplement « Amen » dans les commentaires comme déclaration de votre foi. Que le ciel le remarque. Et si le nom de quelqu'un vous vient à l'esprit, arrêtez-vous et murmurez-le, intercédez pour cette personne. Vous pouvez être la raison pour laquelle leur percée arrive aujourd'hui. Jésus, tu as porté la croix pour que nous n'ayons pas à porter la honte. Tu as porté la couronne d'épines pour que nous puissions porter la couronne de vie. Tu as saigné pour que nous soyons guéris. Tu es mort pour que nous vivions. Aujourd'hui, nous nous abandonnons. Nous déposons la peur du lendemain. Nous relâchons les traumatismes de notre passé. Nous laissons aller la culpabilité de nos erreurs. Nous te remettons chaque fardeau qui nous empêche de marcher dans la liberté que tu as déjà acquise pour nous. Seigneur, nous plaçons nos familles entre tes mains. Nous plaçons nos emplois, notre santé, nos relations, nos rêves, tout cela entre tes mains souveraines. Et avec notre abandon, nous déclarons « Non pas ma volonté, mais la tienne ». Ô Dieu,
Enlève la lourdeur qui s'est installée sur nos cœurs. Que ta présence remplisse chaque vide. Que ta paix, une paix qui surpasse toute intelligence, garde nos esprits. Que ta joie monte en nous et nous donne de la force. Insuffle un nouvel espoir dans nos poumons. Brise chaque chaîne. Renouvelle chaque esprit fatigué. Pour celui qui pleure aujourd'hui, Seigneur, sois son consolateur. Pour celui qui doute, sois sa confiance. Pour celui qui se sent trop fatigué pour continuer, sois son repos. Pour celui qui est figé par la peur, sois son courage. Nous croyons, même quand nous ne le voyons pas, que tu agis. Même lorsque nous avons l'impression d'être oubliés, tu te souviens de nous. Même lorsque les portes semblent fermées, tu prépares quelque chose de plus grand. Ainsi, dans la foi, nous déclarons « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il restaure mon âme. » Oui, Seigneur, restaure nos âmes aujourd'hui. Maintenant, que ce moment soit un souffle sacré. Inspirez la paix, expirez l'inquiétude. Murmurez ces mots avec moi. Dieu, je te fais confiance avec ce fardeau. Répétez-le si besoin. Dieu, je te fais confiance avec ce fardeau. Nous te remercions pour ce que tu es en train de faire, tant ce qui est visible qu'invisible. Nous te remercions pour les victoires qui arrivent. Nous te remercions pour la guérison déjà en marche. Nous te remercions pour la force qui monte dès maintenant. Nous prions tout cela au nom puissant de Jésus-Christ, le nom au-dessus de tout nom. Le nom qui apporte la paix, le nom qui brise les jougs, le nom qui soulève les fardeaux. Saint-Esprit, sature notre atmosphère. Remplis chaque pièce où nous entrons de ta paix. Remplis nos paroles de sagesse. Remplis nos esprits de clarté divine. Nous remettons cette journée entre tes mains. Non nos plans, mais les tiens. Non notre force, mais la tienne. Non notre volonté, mais tes voies plus élevées. Marche avec nous, Seigneur, dans chaque tâche à accomplir aujourd'hui, soit dans chaque réunion, soit dans chaque salle de classe, soit dans chaque appel téléphonique, soit dans chaque moment de silence. Que rien de ce que nous faisons ne soit dirigé par la chair, mais seulement par ton esprit. Que tout ce que nous touchons porte du fruit et que ce fruit demeure. Nous prononçons des bénédictions sur nos familles, nos amis, nos communautés. Nous te demandons, ô Dieu, d'étendre ta main puissante, guéris les malades, console ceux qui pleurent, relève ceux qui sont écrasés par la dépression, ranime les fatigués, apporte l'espérance aux désespérés, pourvois à ceux qui manquent, sois la réponse même à des besoins qu'ils n'osent exprimer. Que ce jour soit un jour d'alignement divin. Amène les bonnes personnes sur notre route. Éloigne les voies toxiques et les distractions. Dévoile la tromperie avant qu'elle ne nous atteigne. Qu'aucun piège ne nous prenne au dépourvu. Donne-nous du discernement, Seigneur. Aide-nous à voir au-delà des apparences. Aide-nous à entendre ta voix même dans le chaos. Donne-nous la grâce de marcher dans l'amour dans un monde souvent offensé. Rends-nous prompts à pardonner. Fais de nous des artisans de paix. Fais de nous des serviteurs dans un monde obsédé par soi-même. Apprends-nous à refléter ton cœur, non seulement dans nos prières, mais aussi dans nos attitudes, nos décisions et nos réponses tout au long de cette journée. Et Seigneur, nous t'offrons nos rêves cachés et nos désirs silencieux, ces choses pour lesquelles nous avons prié en secret, ces cris que nous avons masqués derrière des sourires. Tu connais les fardeaux pour lesquels nous n'avons même pas de mots. Nous les remettons tous entre tes mains. Souffle sur eux, Père. Accomplis l'impossible. Ouvre un chemin là où il n'y en a pas. Restaure ce qui a été perdu, Seigneur. Guéris ce qui a été brisé. Fais revivre ce que nous pensions être mort. Au nom puissant de Jésus, nous brisons toute malédiction générationnelle. Nous déclarons avec audace que nous ne sommes pas liés par les échecs de notre passé, ni par les peurs transmises par nos parents. Nous sommes libres, nous sommes choisis, nous sommes rachetés. Et nous avançons vers un avenir rempli d'espérance, de buts et de victoires. Père, aujourd'hui, nous proclamons l'accélération divine sur nos vies. Que ce qui aurait dû prendre des années s'accomplisse en quelques mois. Que ce que d'autres disaient impossible devienne notre témoignage vivant. Que ta puissance surnaturelle agisse rapidement, accélérant les processus, ouvrant des portes, accordant des autorisations et relâchant toutes les bénédictions retardées. Ce matin, nous appelons à la force pour les faibles, à la vision pour les égarés, au courage pour les craintifs.
Nous proclamons qu'aucune voix de peur ne dominera sur nous aujourd'hui et qu'aucun mensonge de l'ennemi ne nous définira. Nous sommes ce que tu dis, que nous sommes bénis, favorisés, forts et remplis de ta destinée. Seigneur, utilise-nous aujourd'hui. Utilise nos paroles pour apporter la guérison. Utilise notre présence pour instaurer la paix. Utilise notre histoire pour inspirer quelqu'un qui est peu, être sur le point d'abandonner. Que nos vies deviennent la preuve vivante que ton amour est réel, que ta grâce suffit et que ta puissance n'a pas d'égal. Nous t'offrons nos cœurs et nous remettons cette journée entre tes mains. Prends-en le contrôle total, Jésus, et sois glorifié en tout ce que nous faisons. Que cette journée soit marquée par des surprises divines, riches en grâce, pleines de réponses et débordantes de joie. Nous recevons les bénédictions du ciel avec des mains ouvertes et des cœurs ouverts, et nous attendons avec espérance. Père céleste, Dieu bon et miséricordieux, nous venons devant toi aujourd'hui avec des cœurs débordants de reconnaissance. Nous entrons dans tes portes avec louange et dans tes parvis avec joie, car tu es bon et ta miséricorde dure à toujours. Nous te remercions pour le don de la vie, pour le souffle dans nos poumons, pour les battements de nos cœurs et pour la force dans nos corps. Merci de nous avoir réveillés ce matin et de nous avoir donné un jour de plus pour vivre, aimer et marcher avec toi. Tant de personnes se sont couchées hier soir et ne se sont pas relevées, mais par ta grâce nous sommes encore ici. Nous te remercions pour ta présence et pour la bienheureuse assurance que nous ne sommes jamais seuls. Merci pour la paix qui surpasse toute intelligence et pour le réconfort qui vient quand personne d'autre ne voit nos larmes. Merci de nous avoir gardés près de toi quand nous étions faibles et fatigués. Seigneur, merci pour chaque prière exaucée, celles qui sont venues rapidement et celles qui sont venues après l'attente. Merci pour chaque porte que tu as ouverte et même pour celles que tu as fermées. Maintenant, nous comprenons que tes noms étaient une protection, ton silence une invitation à la confiance et tes retards une préparation à quelque chose de meilleur que ce que nous pouvions imaginer. Merci pour les personnes que tu as placées dans nos vies, la famille, les amis, les mentors et même les étrangers qui se sont révélés être des bénédictions déguisées. Merci pour chaque acte de bonté, chaque parole d'encouragement, chaque épaule qui nous a soutenus dans la tristesse. Même ceux qui nous ont blessés, quittés ou trahis, nous te remercions, car tu as tout utilisé pour notre croissance. Merci pour la provision, pour la nourriture sur nos tables, les vêtements sur nos dos, un toit sur nos têtes, et les ressources qui sont arrivées même lorsque nous ne savions ni comment, ni quand elles viendraient. Tu as été notre berger, notre source, notre soutien. Nous te remercions pour les épreuves qui nous ont affinés, pour les nuits où nous avons pleuré, des nuits qui nous ont rapprochés de toi. Merci pour les vallées qui ont forgé notre force, et pour les tempêtes qui nous ont appris à te faire davantage confiance. Même dans la cassure, tu étais présent. Même dans l'attente, tu agissais. Même dans le silence, tu parlais. Merci pour le pardon, pour la miséricorde qui nous a trouvés dans nos moments les plus bas. Merci pour le sang de Jésus qui nous lave. Merci pour les secondes chances, les troisièmes chances, et pour la grâce qui ne manque jamais. Merci parce que ton amour n'est pas fondé sur nos performances, mais enraciné dans ta nature. Nous te remercions pour la joie, pas la joie passagère que ce monde offre, mais la joie profonde et inébranlable qui vient de te connaître. Merci pour l'espérance qui brille dans nos ténèbres, pour la foi qui déplace les montagnes et pour l'amour qui couvre une multitude de fautes. Seigneur, merci pour les moments où nous ne savions même pas comment prier, mais ton esprit intercédait pour nous avec des soupirs inexprimables. Merci pour les fois où tu nous as portés lorsque nous ne pouvions plus avancer, pour les batailles que tu as livrées à notre insu, pour les dangers que tu as écartés, pour les attaques que tu as fait taire, pour les miracles que tu as accomplis en coulisses. Nous sommes reconnaissants pour ta parole, une lampe à nos pieds, une lumière sur notre chemin, une promesse à laquelle nous pouvons nous accrocher, une vérité qui reste inébranlable, même quand le monde autour de nous chancelle et tombe. Merci pour chaque verset qui nous a relevés, chaque murmure de ton esprit qui nous a guidés, et chaque révélation qui a renouvelé nos pensées. Merci pour la croissance, merci pour la transformation, merci de tout renouveler. Nous ne sommes peu, être pas encore là où nous voudrions être. Mais nous te remercions, Seigneur, de ne plus être là où nous étions. Tu nous as conduits loin,
et tu travailles encore en nous. Merci pour les rêves qui sont toujours vivants. Merci pour les portes qui doivent encore s'ouvrir. Merci pour les témoignages qui sont en train de se préparer, la guérison qui est en cours, la restauration qui approche et la percée qui n'est plus très loin. Par-dessus tout, merci Seigneur, tout simplement d'être qui? Tu es immuable, fidèle, saint, miséricordieux, juste, puissant et toujours proche. Père céleste, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, nous venons devant toi ce matin avec des cœurs remplis de crainte, de gratitude et d'abandon. Nous nous prosternons avec révérence devant ton trône, te reconnaissant comme l'alpha et l'oméga, l'auteur de nos vies, le gardien de nos âmes, celui qui ne sommeille ni ne dort. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu en qui nous plaçons notre confiance. En ce jour, ô Seigneur, nous nous levons avec la louange sur nos lèvres, non à cause de notre propre force, mais grâce à ta miséricorde qui nous a réveillés une fois de plus. Merci pour le souffle de vie. Merci pour le don d'une nouvelle occasion de marcher dans ta lumière, de voir ta bonté et d'être des instruments de ton amour sur cette terre. Abba Père, avant de faire un pas de plus aujourd'hui, nous te demandons de nous laver, de nous purifier. Purifie nos cœurs, renouvelle nos pensées, sanctifie nos esprits. Que nul péché, aucun regret et aucun résidu d'hier n'entrave aujourd'hui le flot de ton esprit en nous. Couvre-nous, Seigneur, du précieux sang de Jésus-Christ. Que ce sang parle des choses meilleures sur nos vies que le sang d'Abel, qu'il proclame la rédemption, la guérison, la faveur et la restauration. Père, nous te demandons ta bénédiction aujourd'hui, cette bénédiction qui enrichit et n'apporte aucun chagrin. La bénédiction qui ouvre des portes que nul ne peut fermer. La bénédiction qui nous positionne dans des lieux divins, au temps divin, pour des missions divines. Déverse sur nous les bénédictions de Deutéronome 28. Béni seras-tu dans la ville, et béni seras-tu dans les champs. Béni sera le fruit de ton corps et le fruit de ta terre. Dieu, que ta bénédiction nous poursuive et nous atteigne. Qu'elle repose sur le travail de nos mains, sur nos conversations, sur les idées que nous cultivons et sur les rêves que nous nourrissons encore. Que tout ce que nous ferons aujourd'hui porte ton empreinte et que tout cela rende gloire à ton saint nom. Que ta faveur divine ouvre un chemin pour nous, Seigneur, là où il n'y en a pas. Alors que nous avançons dans un monde plein de dangers invisibles, de pièges cachés et de combats spirituels, nous crions vers toi pour ta protection divine. Nous plaidons pour ta couverture. Entoure-nous, ô Dieu, de tes saints anges. Que la promesse du psaume 91 s'accomplisse dans nos vies aujourd'hui. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Nous choisissons de nous cacher sous ton ombre, qu'aucune arme formée contre nous ne prospère, qu'aucune langue qui s'élève en jugement contre nous ne triomphe, qu'aucun mal n'approche de notre demeure, qu'aucune peste ne touche nos corps, qu'aucun accident ne croise notre chemin. Protège-nous, Seigneur, des ruses de l'ennemi, de chaque flèche qui vole le jour et de chaque fléau qui rôde dans les ténèbres. Protège nos pensées du découragement, garde nos cœurs de l'amertume, préserve nos corps de la maladie et nos esprits du compromis. Veille sur nos maisons, nos enfants, nos proches et sur tout ce que tu as confié à nos soins. Précède-nous et rends droit tout chemin tortueux. Marche à nos côtés et sois notre fidèle compagnon. Marche derrière nous et sois notre arrière-garde. Que le feu de ta présence consume toute force de ténèbres dressées contre nous. En ce jour, nous déclarons qu'il sera rempli de paix et non de confusion, de percée et non d'effondrement, de joie et non de désespoir, de force et non de lassitude, de rencontres divines et non d'efforts vains. Seigneur, ordonne aux cieux de se mouvoir en notre faveur. Que le vent apporte la provision jusque dans nos mains, que la terre nous donne son fruit. Que ceux qui détiennent l'autorité nous regardent avec faveur, que les étrangers nous honorent, que les ennemis reculent dans la défaite. Nous alignons notre volonté à la tienne, nous alignons nos pensées à tes pensées, nous alignons nos désirs aux tiens. Dirige chaque pas par la puissance de ton esprit. Que chaque parole que nous prononçons soit assaisonnée de grâce. Que chaque décision soit enracinée dans la sagesse divine. Que notre présence
dans chaque lieu, soit un témoignage de ta gloire. Et maintenant, Saint-Esprit, imprègne notre atmosphère. Père de grâce, Dieu de toute consolation, le grand médecin, celui qui guérit les cœurs et les corps, nous venons devant toi aujourd'hui au nom de Jésus. Le nom qui guérit encore les aveugles, qui ressuscite les morts et qui restaure les brisés. Tu es Jéhovah Rapha l'Éternel qui guérit. Tu es le baume en Galaad, le restaurateur de la force, celui qui relève les faibles. Rien n'est trop difficile pour toi. Nulle maladie n'est hors de ta portée. Aucun diagnostic n'est supérieur à ta puissance. Aucune douleur n'est plus profonde que ta compassion. Seigneur, tu as dit dans Exode 15, 26, « Je suis l'Éternel, qui te guérit, et aujourd'hui, nous nous accrochons à cette promesse. Nous déposons à tes pieds toute maladie, toute affliction, toute condition chronique, toute maladie cachée que les médecins ne peuvent diagnostiquer, toute souffrance silencieuse. Père, nous te remettons ceux qui souffrent, ceux qui sont à l'hôpital, ceux qui sont alités chez eux, ceux épuisés par de longs combats, et ceux dont la foi s'affaiblit. Que la guérison coule du ciel comme un fleuve touchant os, sang, organes, cellules et systèmes immunitaires. Imprègne chaque fibre de leur être de ta puissance. Touche celui atteint du cancer, que les tumeurs rétrécissent et disparaissent. Touche celui qui lutte contre le diabète, que le taux d'insuline se normalise surnaturellement. Touche celui qui combat l'hypertension, l'arthrite, les migraines, l'infertilité et chaque maladie nommée qui doit plier devant le nom de Jésus. Nous proclamons la guérison sur les systèmes respiratoires, les voies digestives, le système nerveux et le système reproducteur. Que toute anomalie soit corrigée par la main du Créateur. Nous parlons à l'inflammation disparaît. Nous parlons aux infections assèche-toi. Nous parlons à la douleur part maintenant. Nous ordonnons que toute racine démoniaque de maladie soit déracinée et jetée dehors par le feu de Dieu. Père, pour ceux qui luttent contre la maladie mentale, nous déclarons la clarté de l'esprit, l'équilibre des émotions et la paix de l'âme. Brise les chaînes de la dépression, de l'anxiété, du trouble bipolaire, du trouble de stress post-traumatique, de la schizophrénie et des pensées tourmentées. Que la lumière de ta vérité illumine chaque endroit sombre. Que l'huile de joie remplace le deuil. Que la beauté se lève des cendres. Pour ceux qui sont fatigués d'attendre, fatigués d'espérer, fatigués de souffrir, insuffle-leur une nouvelle force. Enveloppe-les de ta présence, murmure ton amour à leur cœur. Rappelle-leur qu'ils ne sont pas seuls. Que l'espérance renaisse dans leur esprit, que la foi revive, que le son de la louange soit plus fort que le son de la douleur. Nous prions pour ceux qui se préparent à une intervention chirurgicale, guide les mains des chirurgiens. Entoure-les de sagesse, de compétence et de vigilance divine. Qu'il n'y ait aucune erreur, aucune complication. Que la guérison soit rapide et complète. Nous élevons ceux qui prennent des médicaments bénis, chaque pilule, chaque traitement, chaque procédure. Que cela agisse non selon les prédictions humaines, mais selon ton dessein divin. Annule tout effet secondaire, toute réaction allergique, toute dépendance, que ton accélération divine touche leur guérison. Rends la force aux faibles, l'appétit à ceux qui sont épuisés, le repos à ceux qui ne dorment plus, le souffle à ceux qui luttent à respirer. Que les corps répondent à ta parole et se relèvent dans la guérison. Que chaque médecin soit étonné, que chaque résultat d'analyse soit renversé, que chaque délai soit raccourci et chaque symptôme disparaisse. Guéris non seulement le corps, mais aussi le cœur. Seigneur, le traumatisme des maladies passées, la peur de la rechute, le découragement dû au retard répété. Guéris les blessures émotionnelles. Guéris les relations fragilisées par la souffrance. Guéris les rêves mis de côté. Que la plénitude vienne corps, âme et esprit. Et pour les soignants, les familles, les amis, les intercesseurs, nous demandons de la force. Fortifie leurs mains, console leur cœur. Permets-leur de voir le fruit de leurs prières. Que la joie revienne dans leur foyer. Père, nous crions pour ceux à qui on a dit qu'il n'y a plus d'espoir. Tu es le Dieu qui ranime ce qui est mort. Tu parles la vie là où d'autres ne voient que la fin. Tu ouvres les tombeaux. Tu ressuscites les eaux desséchées. Tu transformes le deuil en danse. Alors, nous demandons avec audace, fais-le encore, Seigneur. Que les miracles éclatent, que les médecins soient confondus,
Que les témoignages s'élèvent, car tu es toujours le Dieu qui guérit. Père céleste, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, nous venons devant toi ce matin avec des cœurs remplis de crainte, de gratitude et d'abandon. Nous nous inclinons avec révérence devant ton trône, te reconnaissant comme l'alpha et l'oméga, l'auteur de nos vies, le gardien de nos âmes, celui qui ne sommeille ni ne dort. Nous avons une confiance totale en toi, Seigneur. Nous remettons cette journée entre tes mains. Et nous te remercions d'avance pour la guérison, la percée et la paix qui sont déjà en route. Au nom puissant de Jésus, nous prions. Amen. Tu es notre refuge et notre forteresse, notre Dieu, en qui nous avons confiance. Aujourd'hui, ô Seigneur, nous nous levons avec la louange sur nos lèvres, non à cause de notre propre force, mais à cause de la miséricorde de ton Esprit qui nous a réveillés une fois de plus. Nous te remercions pour le souffle de vie, pour le don d'une nouvelle opportunité de marcher dans ta lumière, de contempler ta bonté et d'être des agents de ton amour sur cette terre. Abba Père, avant d'entrer dans cette journée, nous te demandons de nous laver, purifie nos cœurs, renouvelle notre esprit, sanctifie nos pensées. Que nul péché ou fardeau d'hier n'entrave aujourd'hui l'action de ton esprit en nous. Couvre-nous du précieux sang de Jésus-Christ. Que ce sang prononce des choses meilleures sur nos vies que le sang d'Abel, qu'il proclame la rédemption, la guérison, la faveur et la restauration. Père, nous te demandons ta bénédiction aujourd'hui, cette bénédiction qui enrichit et n'apporte aucun chagrin, la bénédiction qui ouvre des portes que personne ne peut fermer, la bénédiction qui nous positionne dans des lieux divins, au moment divin pour des missions divines. Répands sur nous les bénédictions de Deutéronome 28. Bénis serons-nous dans la ville, et bénis serons-nous dans les champs. Béni sera le fruit de nos corps et le fruit de notre terre. Que ta bénédiction nous poursuive et nous atteigne. Qu'elle repose sur l'œuvre de nos mains, sur nos conversations, sur les idées que nous portons et sur les rêves que nous nourrissons. Que ta faveur divine ouvre un chemin là où il n'y en a pas. Seigneur, nous crions pour ta protection divine alors que nous marchons dans un monde rempli de dangers invisibles, de pièges cachés et de batailles spirituelles. Nous plaidons pour ta couverture. Entoure-nous, ô Dieu, de tes saints anges. Que la promesse du psaume 4:11 s'accomplisse dans nos vies aujourd'hui. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Nous nous cachons à l'ombre de ta main, ô Dieu. Qu'aucune arme forgée contre nous ne prospère. Qu'aucune langue élevée en jugement contre nous ne prévale. Qu'aucun mal n'approche de notre demeure. Aucune plaie ne touche notre corps. Aucun accident n'approche de nos chemins. Protège-nous des ruses de l'ennemi, de toute flèche qui vole de jour et de tout fléau qui rôde dans les ténèbres. Protège nos pensées du découragement. Garde nos cœurs de l'amertume. Préserve nos corps de la maladie. Protège nos esprits du compromis. Couvre nos maisons, nos enfants, nos proches et tout ce que tu as placé sous notre responsabilité. Précède-nous, Seigneur, et rends droit tout chemin tortueux. Marche à nos côtés comme notre fidèle compagnon. Marche derrière nous comme notre arrière-garde. Que le feu de ta présence consume toute force de ténèbres dressée contre nous. Aujourd'hui, nous déclarons que cette journée sera remplie de paix et non de confusion, de percée et non d'effondrement, de joie et non de désespoir, de force et non de lassitude, de rencontres divines et non d'efforts vains. Seigneur, ordonne aux cieux d'agir en notre faveur, que le vent apporte la provision entre nos mains, que la terre nous donne son fruit, que ceux qui détiennent l'autorité nous regardent avec faveur, que les étrangers nous honorent, que nos ennemis reculent dans la défaite aujourd'hui. Père, nous alignons notre volonté à la tienne, nos pensées aux tiennes et nos désirs aux tiens. Dirige chacun de nos pas par la puissance de ton esprit. Que chaque parole que nous prononçons soit assaisonnée de grâce. Que chaque décision soit enracinée dans la sagesse. Que notre présence en chaque lieu soit un témoignage de ta gloire. Maintenant, Saint-Esprit, imprègne notre atmosphère. Père céleste, Seigneur de toute provision, le Dieu qui possède le bétail sur 1000 collines, celui qui a parlé l'univers à l'existence et qui fait jaillir des rivières dans le désert, nous venons devant toi aujourd'hui, non comme des mendiants, mais comme des filles et des filles du royaume. Nous sommes héritiers avec Christ,
coparticipant à l'alliance d'abondance. Tu es Jéhovah Jireh, notre pourvoyeur. Tu es El Shaddai, le Dieu qui est plus que suffisant. Tu es la source de toute bénédiction, le gardien des trésors célestes, et tu prends plaisir dans la prospérité de tes serviteurs. Père, nous levons nos yeux vers toi comme la source de tout don bon et parfait. Nous ne mettons pas notre confiance dans notre propre force, notre labeur ou les systèmes de ce monde. Nous nous confions en toi, notre rocher, notre fournisseur, notre soutien. Ta parole déclare dans Deutéronome 28, 11-12 que tu nous accorderas une prospérité abondante dans le fruit de nos entrailles, les petits de notre bétail, et les récoltes de notre terre dans le pays que tu as juré à nos ancêtres de nous donner. Tu ouvriras le ciel, le réservoir de tes biens, pour envoyer la pluie sur notre pays en son temps et pour bénir toute œuvre de nos mains. Alors aujourd'hui, Seigneur, nous nous alignons sur cette promesse et nous invoquons ta pluie d'idées, pluie de provisions, pluie de faveurs, pluie d'augmentation surnaturelle. Bénisse le travail de nos mains. Ô Dieu, fais que tout ce que nous touchons se multiplie, que nos entreprises, nos emplois, nos études et nos talents produisent une récolte bien au-delà de nos efforts. Ouvre des portes sur lesquelles nous n'avons même pas frappé. Amène des opportunités auxquelles nous n'étions même pas qualifiés. Organise des rendez-vous divins sur notre chemin des connexions qui libèrent des destinées. Enlève de nos vies tout esprit de manque et de limitation. Brise tout cycle du juste assez, tout esprit de pauvreté et toute peur de ne pas avoir ou de ne pas être suffisant. Remplace-les par une attente audacieuse, une créativité sanctifiée et le courage de rêver à nouveau. Père, plante-nous dans des lieux fertiles. Conduis-nous dans des environnements qui nourrissent notre potentiel. Enlève chaque barrière qui a retardé notre progression. Démolis tout mur érigé par le doute, la peur, l'échec ou la déception. Répands sur nous l'onction de Joseph prospérer en temps de famine, s'élever dans l'obscurité, être digne de confiance avec les ressources, gérer avec sagesse, donner généreusement et bénir des générations. Donne-nous la sagesse de Salomon, non seulement pour bâtir la richesse, mais pour la gérer dans la justice et la générosité. Père, bénis nos finances. Que chaque semence semée dans l'obéissance nous revienne, tassée, secouée et débordante. Que les dettes soient annulées, que tous les besoins soient comblés, que le débordement soit notre portion. Nous déclarons l'augmentation de nos revenus, l'expansion de notre influence et l'excellence dans chaque entreprise que tu mets devant nous. Bénis-nous avec la vision claire, audacieuse et inspirée par l'Esprit. Bénis-nous avec la discipline pour aller jusqu'au bout, pour organiser et pour bâtir avec intégrité. Bénis-nous avec la faveur auprès des clients, des partenaires, des mentors et de ceux qui détiennent l'autorité. Fais en sorte, Seigneur, que des étrangers se lèvent pour nous bénir, que des trésors cachés soient révélés, que les portes fermées s'ouvrent toutes grandes, que ce qui avait été perdu soit restauré au centuple. Que nos vies soient remplies non seulement de richesses matérielles, mais aussi de paix, de santé, d'un impact éternel et d'une joie que personne ne pourra nous ravir. Fais de nous des fleuves et non des réservoirs des personnes qui ne font pas que recevoir la bénédiction, mais qui la transmettent, qui nourrissent les affamés, relèvent les pauvres, soutiennent les visionnaires et financent l'Évangile. Ôte de nous, Seigneur, la peur du succès et la honte de la prospérité. Apprends-nous à rester humbles dans l'abondance, reconnaissants dans le débordement et fidèles dans l'augmentation. Montre-nous comment nous élever sans orgueil et donner sans rien attendre en retour. Nous proclamons l'abondance sur tous les domaines de notre vie, abondance dans nos foyers, dans nos comptes en banque, dans notre créativité, dans notre santé, dans nos idées, dans nos relations, dans notre temps et dans notre paix. Nous déclarons par la foi que notre saison de sécheresse est terminée. Père céleste, Seigneur de toute création, donateur de tout don bon et parfait, nous venons devant toi aujourd'hui les mains ouvertes et le cœur ouvert, prêts à recevoir les bénédictions que tu as préparées pour nous avant même la fondation du monde. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Tu es El Shaddai, le Dieu de plus que suffisant. Tu es la source inépuisable de toute bénédiction visible et invisible, dite et non dite. Ta parole déclare dans Nombre 6, 24-26,
L'Éternel te bénisse et te garde. L'Éternel fasse luire sa face sur toi et t'accorde sa grâce. L'Éternel tourne sa face vers toi et te donne la paix. Ainsi, aujourd'hui, Seigneur, nous entrons dans cette prière comme des enfants qui croient, des enfants qui font confiance à leur Père, qui prend plaisir à bénir les siens. Bénis nos esprits, ô Dieu, de clarté, de sagesse et de discernement divin. Que chaque pensée soit alignée à ta vérité. Réduis au silence les mensonges de l'ennemi et inonde notre monde intérieur de paix, de direction et de discernement. Que nous pensions avec l'Esprit de Christ et que nous parlions avec la langue de la grâce. Bénis nos mains, Seigneur, afin qu'elles prospèrent dans tout ce qu'elles entreprennent. Que le travail de nos mains soit fructueux, porteur d'impact et guidé par ton esprit. Que nous travaillions dans le silence ou devant la multitude, que tout ce que nous bâtissons soit fondé sur la justice. Ouvre les portes que personne ne peut fermer. Que la récolte vienne de lieux inattendus. Bénisse nos relations, envoie des connexions divines qui nourrissent notre croissance. Guéris chaque lien brisé que tu veux encore restaurer. Écarte toute relation factice qui draine, retarde ou détourne de notre appel. Remplis nos cœurs d'un amour pur, fidèle et patient. Que le pardon coule là où l'offense avait pris place. Que l'unité fleurisse là où il y avait la division. Bénis nos foyers, Seigneur. Qu'ils soient remplis de paix, de rire, de joie et de repos. Que nul chaos ne règne entre nos murs. Que nul esprit de confusion, de manque ou de peur ne prenne racine. Remplis nos maisons du son de l'adoration, du murmure de ton esprit et de la chaleur de ta présence. Bénis nos finances, ô Dieu. Tu es le Dieu qui multiplie les pains et les poissons, qui remplit les filets vides jusqu'à déborder, qui change l'eau en vin et la dette en liberté. Ouvre les écluses des cieux et répand la provision d'une façon que nous n'aurions jamais pu prévoir. Accorde-nous la sagesse pour tout gérer avec honneur, intégrité et générosité. Que le manque soit remplacé par l'abondance, que la dette cède la place à la stabilité, que nos mains soient libres de donner, de bénir et de bâtir ton royaume. Bénis nos rêves et nos visions. Insuffle la vie dans ce que nous avons mis de côté par peur. Ravive la passion pour ce qui paraissait trop difficile ou trop loin. Rappelle-nous qu'avec toi, rien n'est impossible. Que nos dons créent de la place pour nous et nous amènent devant les rois. Place des opportunités divines sur notre chemin et donne-nous l'audace de dire oui. Bénis nos corps physiques, Seigneur. Renouvelle notre force comme celle de l'aigle. Que chaque cellule, chaque organe, chaque os s'aligne sur la perfection de ta création. Brise toute malédiction de maladie, toute affection générationnelle, tout mal caché. Que la guérison coule de la tête aux pieds. Bénisse notre temps, Seigneur. Apprends-nous à compter nos jours et à marcher dans la sagesse. Que cette journée ne soit pas gaspillée dans l'inquiétude ou la distraction. Ordonne nos pas. Conduis-nous vers une productivité divine. Que nos matins soient pleins de buts, nos après-midi de satisfaction et nos soirées de repos. Bénisse nos esprits d'une faim plus profonde de toi. Réveille la passion pour ta parole. Attise les flammes de la prière et de l'adoration. Révèle-toi à nous de façon nouvelle. Attire-nous plus près jour après jour, instant après instant, jusqu'à ce que nous soyons transformés par ta présence. Et comme tu nous bénis, Seigneur, fais de nous une bénédiction pour les autres. Dieu Tout-Puissant, Seigneur des armées, celui qui chevauche les cieux avec le feu dans les yeux et la gloire. Sa suite nous venons devant toi, au nom qui est au-dessus de tout nom, au nom de Jésus-Christ. Et nous prenons notre place en tant que fils et filles du Très-Haut, revêtus de justice, armés de la parole et scellés par le sang de l'agneau. Ô Seigneur, nous déclarons que ceci n'est pas une simple prière, c'est un appel au combat. Nous nous levons dans l'esprit, non comme des victimes, mais comme des guerriers. Non dans la peur, mais dans la foi. Non dans la défaite, mais dans l'autorité complète du royaume de Dieu. Ta parole dit dans Luc 10, 19. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Alors nous tenons ferme, Père, sous cette autorité, et nous déclarons la guerre à toute force obscure, à toute mission démoniaque, à toute oppression spirituelle qui cherche à lier, limiter, troubler ou détruire nos vies. Au nom de Jésus,
Nous brisons chaque chaîne que l'ennemi a placée autour de nos pensées, chaîne de peur, chaîne d'anxiété, chaîne de confusion, chaîne de tourments mentaux. Nous réprimandons l'esprit de lourdeur. Nous rejetons tout mensonge proféré contre nous. Nous renversons toute pensée et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu. Nous ordonnons à tout esprit de dépression, de désespoir et de ténèbres de partir. Tu n'as aucune place ici, nous sommes des enfants de la lumière, et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Toute malédiction générationnelle, prononcée ou agie sur notre lignée, nous la brisons maintenant au nom de Jésus. Malédiction de pauvreté, de maladie, d'addiction, de rejet, vous êtes brisés par le sang. Nous déclarons que nous ne sommes plus liés par les schémas de nos ancêtres. Nous marchons dans l'héritage des justes, la liberté, la bénédiction et le dessein divin. Père, nous prions pour la délivrance de tout esprit de mari ou femme de nuit, de tout lien d'âme impure, de tout esprit d'incube ou de succube qui tourmente la nuit. Que tout cycle de servitude émotionnelle et de manipulation soit brisé maintenant au nom de Jésus. Que le feu du Saint-Esprit consume tout attachement impur. Que la pureté, la paix et la plénitude règnent dans nos vies. Nous nous dressons contre tout autel dressé contre notre destinée, autel de stagnation, d'échec, de honte. Nous ordonnons que le feu saint tombe et les détruise. Que tout contrat démoniaque soit annulé par le sang. Que toute incantation, toute malédiction verbale, tout sort caché prononcé dans les ténèbres soit inversé et rendu sans effet au nom de Jésus. Nous reprenons du territoire dans l'esprit. Nous reprenons notre paix. Nous reprenons notre santé. Nous reprenons notre joie, nous reprenons notre destinée, et nous déclarons que celui que le Fils affranchit est réellement libre. Nous reprenons notre temps, nous reprenons tout ce que l'ennemi a tenté de voler. Nous proclamons la restauration au septuple selon ta parole. Seigneur, envoie maintenant tes anges guerriers pour nous entourer, qu'ils combattent pour nous, qu'ils détruisent tout réseau de ténèbres opérant en secret. Nous appelons la confusion dans le camp de l'ennemi. Que chaque complot se retourne contre lui, que tout agenda démoniaque soit réduit en poussière. Père, nous venons contre tout esprit de surveillance, tout œil invisible qui suit nos mouvements, tout drone spirituel qui épie notre percée soit aveuglé maintenant par le sang de Jésus. Que tout agent caché soit exposé, que tout faux ami soit révélé, que tout esprit de Jézabel tombe. Nous déclarons aujourd'hui, nous ne serons pas réduits au silence, nous ne serons pas intimidés, et nous ne serons pas ébranlés par ce que nous voyons dans le naturel, car celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. Nous nous levons en tant que guerriers, nous nous levons comme intercesseurs, nous nous levons comme vainqueurs, nos voix secoueront l'atmosphère, nos prières perceront les cieux, nos vies témoigneront de la délivrance et de la victoire. Nous prenons autorité sur toute maladie liée à l'oppression spirituelle, tout esprit d'infirmité caché derrière des symptômes, toute douleur enracinée dans un traumatisme, une amertume ou la sorcellerie soit déracinée maintenant. Que la guérison jaillisse comme un fleuve, que la délivrance coule comme un feu dans nos eaux. Et Seigneur, nous demandons d'avoir la pensée de Christ. Qu'aucune manipulation ne prenne racine dans nos décisions, que nulle dépendance émotionnelle ne contrôle nos choix. Brise tout joug de la recherche de l'approbation des hommes. Brise les chaînes de la honte et de la condamnation. Ôte les limitations placées sur nous par les autres ou par nous-mêmes. Nous sommes qui tu dis que nous sommes. Nous faisons taire toute voix accusatrice. Nous annulons tout droit légal que l'ennemi pensait avoir. Nous réclamons notre sommeil. Nous réclamons notre repos. Nous réclamons nos relations, notre identité, notre santé mentale, et nous tenons fermement sur le champ de bataille. Dieu Tout-Puissant, Seigneur des armées, celui qui chevauche les cieux avec le feu dans les yeux et la gloire à sa suite, nous venons devant toi au nom au-dessus de tout nom, le nom de Jésus-Christ. Nous prenons notre place comme fils et filles du Très-Haut, revêtus de justice, armés de la parole et scellés par le sang de l'agneau. Seigneur, nous déclarons que ceci n'est pas une simple prière. C'est un appel au combat. Nous nous levons dans l'esprit non comme des victimes, mais comme des guerriers. Non dans la peur, mais dans la foi. Non dans la défaite, mais dans l'autorité totale du royaume de Dieu.
Ta parole dit dans Luc 10, 19, « Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. » Alors, nous tenons ferme, Père, sous cette autorité divine, et nous déclarons la guerre à toute force obscure, toute mission démoniaque, toute oppression spirituelle destinée à lier, limiter, troubler ou détruire. Au nom puissant de Jésus, nous brisons chaque chaîne que l'ennemi a enroulée autour de nos pensées, chaînes de peur, d'anxiété, de confusion, de tourments mentaux. Nous réprimandons l'esprit de lourdeur. Nous rejetons chaque mensonge proféré contre nous. Nous renversons toute imagination vaine et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu. Nous ordonnons à tout esprit de dépression, de désespoir et de ténèbres de partir. Tu n'as pas de place ici. Nous sommes des enfants de la lumière, et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Toute malédiction générationnelle prononcée ou vécue sur notre lignée, nous la brisons maintenant au nom de Jésus. Malédiction de pauvreté, de maladie, d'addiction, de rejet, vous êtes brisés par le sang. Nous ne sommes plus liés par les schémas de nos ancêtres. Désormais, nous marchons dans l'héritage des justes, liberté, bénédiction et destinée divine. Père, nous demandons la délivrance de tout esprit de mari ou de femme de nuit, de tout lien d'âme impure, de tout esprit d'incube ou de succube qui tourmente la nuit. Que tout cycle d'asservissement émotionnel et de manipulation soit brisé maintenant au nom de Jésus. Que le feu du Saint-Esprit consume tout attachement impur. Que la pureté, la paix et la plénitude règnent dans nos vies. Nous nous élevons contre tout autel dressé contre notre destinée, autel de stagnation, d'échec et de honte. Nous ordonnons que le feu saint tombe et les consume. Que tout contrat démoniaque soit annulé par le sang de Jésus. Que toute incantation, toute malédiction verbale, tout sort chuchoté en secret soit inversé et rendu sans effet. Nous reprenons notre territoire dans l'esprit. Nous reprenons notre paix. Nous reprenons notre santé. Nous reprenons notre joie. Nous reprenons notre but, nous reprenons notre temps, nous reprenons tout ce que l'ennemi a tenté de voler. Seigneur, encore une fois, nous te demandons, envoie tes anges guerriers pour nous entourer, qu'ils se lèvent et combattent pour tes fils et tes filles, qu'ils détruisent tout réseau de ténèbres opérant dans les lieux secrets, que le camp de l'ennemi sombre dans le chaos, que chaque plan échoue, que chaque piège soit exposé, que chaque mensonge s'effondre. Père, nous venons contre toute surveillance spirituelle, contre tout esprit invisible qui suit nos progrès. Qu'il soit aveuglé, confondu et dispersé par le feu et le sang de Jésus-Christ. Que tout masque tombe, que toute fausse relation soit ôtée, que tout esprit de Jézabel soit détrôné. Aujourd'hui, nous refusons d'être réduits au silence. Nous refusons d'être ébranlés par les apparences. Nous tenons debout dans la foi, revêtus de la vérité et fortifiés par la grâce, car celui qui est en nous est plus grand que tout ce que nous pouvons affronter dans le monde. Nous nous levons, nous rugissons, nous avançons. Nos voix façonneront l'atmosphère, nos intercessions feront basculer les batailles. Nos vies proclameront le témoignage du Seigneur. Et voici notre déclaration audacieuse, l'ennemi est vaincu, notre Dieu est victorieux. Et la bataille appartient à l'Éternel. Toi, Seigneur, tu es celui qui a parlé l'univers à l'existence et fait jaillir des rivières dans le désert. Nous venons devant toi aujourd'hui, non comme des mendiants, mais comme des fils et des filles du royaume héritiers avec Christ, coparticipants à l'alliance d'abondance. Tu es Yehovah Jireh, notre pourvoyeur. Tu es El Shaddai, le Dieu de plus que suffisant. Tu es la source de toute bénédiction, le gardien des trésors célestes, et tu prends plaisir dans la prospérité de tes serviteurs. Père, nous levons les yeux vers toi, source de tout don bon et parfait. Nous ne plaçons pas notre confiance dans notre force, notre travail ou les systèmes de ce monde, nous avons confiance en toi, notre rocher, notre fournisseur, notre soutien. Ta parole déclare dans Deutéronome 28, 11-12, « L'Éternel te comblera de bien, en multipliant le fruit de tes entrailles, le fruit de tes troupeaux et le fruit de ton sol, dans le pays qu'il a juré à tes pères de te donner. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor, le ciel,
pour envoyer la pluie en son temps sur ton pays et pour bénir tout le travail de tes mains. Alors aujourd'hui, Seigneur, nous nous alignons avec cette promesse et nous réclamons ta pluie, pluie d'idées, pluie de provisions, pluie de faveur, pluie d'augmentation surnaturelle. Bénis le travail de nos mains, ô Dieu. Fais que tout ce que nous touchons se multiplie, que nos entreprises, nos emplois, nos études et nos talents produisent une moisson bien au-delà de nos efforts. Ouvre des portes sur lesquelles nous n'avons même pas frappé. Amène des opportunités auxquelles nous ne nous attendions pas. Place sur notre chemin des rendez-vous divins, des connexions qui débloquent des destinées. Ôte de nos vies tout esprit de manque et de limitation. Brise tout cycle du « juste assez », tout esprit de pauvreté, toute peur de ne pas avoir ou de ne pas être assez. Remplace-les par une attente audacieuse, une créativité sanctifiée et le courage de rêver à nouveau. Père, plante-nous dans des lieux fertiles. Conduis-nous dans des environnements qui nourrissent notre potentiel. Ôte chaque barrière qui a retardé notre progrès. Renverse tout mur construit par le doute, la peur, l'échec ou la déception du passé. Répands sur nous l'onction de Joseph pour prospérer en temps de famine, s'élever dans l'obscurité, être digne de confiance avec les ressources, gérer avec sagesse, donner généreusement et bénir des générations. Donne-nous la sagesse de Salomon non seulement pour bâtir la richesse, mais pour la gérer dans la justice et la générosité. Bénis nos finances, Seigneur. Que chaque semence que nous avons semée dans l'obéissance nous revienne, tassée, secouée et débordante. Que les dettes soient annulées, que les besoins soient comblés, que le débordement soit notre part. Nous déclarons l'augmentation des revenus, l'expansion de l'influence et l'excellence dans chaque mission que tu places devant nous. Bénis-nous d'une vision claire, audacieuse et inspirée par l'Esprit. Bénis-nous de la discipline pour aller jusqu'au bout, pour organiser et bâtir avec intégrité. Accorde-nous la faveur auprès des clients, des partenaires, des mentors et de ceux qui sont en position d'autorité. Fais en sorte que des étrangers se lèvent pour nous bénir. Révèle des trésors cachés, ouvre les portes fermées. Que ce qui était perdu soit restauré au septuple. Que nos vies soient remplies non seulement de richesses matérielles, mais aussi de paix, de santé, de but et d'une joie que personne ne pourra nous ravir. Fais de nous des fleuves, et non des réservoirs, afin que nous ne soyons pas seulement bénis, mais que nous devenions une bénédiction. Utilise-nous pour nourrir les affamés, relever les pauvres, soutenir les visionnaires et financer l'Évangile. Ôte la peur du succès et la honte de la prospérité. Apprends-nous à rester humbles dans l'abondance, reconnaissants dans le débordement et fidèles dans l'augmentation. Apprends-nous à nous élever sans orgueil et à donner sans rien attendre en retour. Nous proclamons l'abondance sur nos foyers, l'abondance dans nos comptes en banque, dans notre créativité, notre santé, nos idées, nos relations, notre temps et notre paix. Et nous déclarons avec audace: notre saison de sécheresse est terminée. Père céleste, Prince de la paix, celui qui calme les mers en furie et apaise la tempête d'un seul mot, nous venons devant toi aujourd'hui non seulement pour demander le calme dans nos circonstances, mais pour recevoir la paix profonde et inébranlable qui ne vient que de ta présence. Tu es le Dieu de la paix parfaite, celle qui surpasse toute intelligence, celle qui garde nos cœurs et nos pensées en Christ Jésus, celle qui n'est pas ébranlée par ce que nous voyons, entendons ou ressentons. Seigneur, ce monde est bruyant. Des voix de peur, de confusion, de division, de violence et de désespoir crient de partout. Mais toi, ô Dieu, tu parles dans un murmure doux et léger doux, constant et rassurant. Alors aujourd'hui, nous baissons le volume du monde et nous accordons nos esprits pour entendre ta voix. Nous t'apportons chaque pensée anxieuse, chaque nuit agitée, chaque fardeau pesant. Nous déposons notre stress, notre inquiétude, notre peur. Nous abandonnons le chaos intérieur, les tempêtes que nous avons tenté d'apaiser par nos propres forces. Nous te remettons nos esprits agités, nos cœurs battants, nos mains crispées. Insuffle ta paix sur nous, Seigneur. Que ta paix s'installe dans chaque recoin de notre être, qu'elle lave nos émotions, qu'elle apaise nos pensées, qu'elle touche les profondeurs où la douleur demeure et apaise chaque blessure, qu'elle s'élève comme un bouclier autour de notre esprit,
nous défendant contre le doute, la panique et le désespoir. Ta parole dit dans Ésaïe 26, 3, « À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix, parce qu'il se confie en toi. » Alors aujourd'hui, nous fixons nos yeux sur toi, non sur nos problèmes, non sur l'inconnu, non sur les voix qui disent que rien ne changera, mais sur toi, le fidèle, l'immuable, le Dieu qui nous tient dans sa main. Nous demandons la paix dans nos relations, dans nos familles, dans nos mariages, dans nos amitiés. Guéris chaque lien brisé, adoucis les cœurs endurcis, fais taire les voix d'accusation. Restaure l'unité là où il y a eu conflit. Que l'amour, la patience et le pardon coulent entre nous comme des rivières. Nous demandons la paix dans nos communautés, une fin à la division, à la haine, à l'injustice et à la violence. Que la réconciliation jaillisse là où il y a eu séparation. Que la bonté l'emporte sur la cruauté. Suscite des artisans de paix qui porteront ton cœur dans les lieux divisés. Nous prions pour la paix dans nos nations, entre les gouvernements, les dirigeants, les institutions. Que la sagesse triomphe sur l'orgueil. Que la compassion l'emporte sur la cupidité. Que la justice coule comme des eaux et la droiture comme un torrent puissant. Que le cri de paix soit plus fort que le bruit des tambours de la guerre. Nous te remettons ceux qui sont dans le deuil, ceux qui ont perdu un être cher, ceux dont les rêves sont morts, ceux qui marchent dans la vallée de l'ombre de la mort. Seigneur, que ta présence soit proche. Tiens-les contre toi. Fais briller ta lumière dans les ténèbres de leur deuil. Console leur cœur brisé. Nous demandons la paix pour notre avenir. Calme toute crainte concernant ce qui est devant nous. Aide-nous à croire que tu es déjà là. Tu prépares le chemin. Rien ne te surprend. Rien ne pourra nous séparer de ton amour. Que nos foyers soient des sanctuaires de paix, des lieux où ton nom est honoré, où les enfants rient librement, où les fardeaux sont partagés et où l'espérance renaît. Que chaque pièce soit remplie de la douce présence de ton esprit. Parle paix à nos agendas. Parle paix à notre travail. Parle paix à nos finances. Parle paix à nos décisions. Que nous ne soyons pas conduits par la peur, la pression ou l'urgence, mais par la douce direction de ton esprit. Et Seigneur, quand le vent se lève à nouveau, quand l'épreuve frappe, quand la route est incertaine, rappelle-nous de rester tranquilles, de respirer et de nous reposer en toi. Père céleste, Seigneur de toute provision, Dieu d'abondance, celui qui possède le bétail sur 1000 collines, qui a parlé les étoiles à l'existence et fait jaillir des rivières dans le désert, nous revenons encore une fois, non comme des mendiants, mais comme tes enfants, et nous nous reposons dans ta fidélité. Tu es Jéhovah Jireh, notre pourvoyeur. Tu es El Shaddai, le Dieu de plus que suffisant. Tu es la source de toute bénédiction, le gardien des trésors célestes, et tu prends plaisir dans la prospérité de tes serviteurs. Père, nous levons les yeux vers toi comme la source de tout don bon et parfait. Nous ne faisons pas confiance à notre propre force, à notre labeur, ni au système de ce monde. Nous mettons notre confiance en toi, notre rocher, notre fournisseur, notre soutien. Ta parole déclare dans Deutéronome 28, 11-12. L'Éternel t'accordera un abondant bien, être en multipliant le fruit de ton sein, le fruit de tes troupeaux et le fruit de ton sol, dans le pays qu'il a juré à tes pères de te donner. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor, le ciel, pour envoyer à ton pays la pluie en sa saison et pour bénir tout le travail de tes mains. Adet. Alors aujourd'hui, Seigneur, nous nous alignons sur cette promesse et nous appelons ta pluie, pluie d'idées, pluie de provision, pluie de faveur, pluie d'accroissement surnaturel. Bénis le travail de nos mains, ô Dieu, fais que tout ce que nous touchons se multiplie. Que nos entreprises, nos emplois, nos études et nos talents produisent une moisson bien au-delà de nos efforts humains. Ouvre des portes sur lesquelles nous n'avons même pas frappé. Place-nous dans des opportunités pour lesquelles nous n'étions même pas qualifiés. Organise sur notre chemin des rendez-vous divins, des connexions qui débloquent des destinées. Ôte de nos vies l'esprit de manque et de limitation. Brise tout cycle du « juste assez », toute mentalité de pauvreté, toute peur de ne pas avoir ou de ne pas être suffisant. Remplace cela, Seigneur, par une attente audacieuse, une créativité sanctifiée et le courage de rêver à nouveau. Plante-nous dans des lieux fertiles.
Conduis-nous vers des environnements qui nourrissent notre potentiel. Renverse tout mur érigé par le doute, la peur, l'échec ou les déceptions du passé. Répands sur nous l'onction de Joseph pour prospérer en temps de famine, s'élever dans l'obscurité, être digne de confiance avec des ressources, gérer avec sagesse, donner généreusement et bénir des générations. Donne-nous la sagesse de Salomon non seulement pour bâtir la richesse, mais pour la gérer avec justice et générosité. Père, bénis nos finances, que chaque semence semée dans l'obéissance nous revienne, tassée, secouée et débordante. Que les dettes soient annulées, que les besoins soient comblés, que l'abondance soit notre partage. Nous déclarons l'augmentation de nos revenus, l'expansion de notre influence et l'excellence dans chaque mission que tu places devant nous. Bénis-nous d'une vision claire, audacieuse et inspirée par l'Esprit. Bénis-nous de la discipline pour persévérer, organiser et bâtir avec intégrité. Bénis-nous de ta faveur auprès des clients, partenaires, mentors et personnes en position d'autorité. Que des étrangers se lèvent pour nous bénir, que des trésors cachés soient révélés, que les portes fermées s'ouvrent toutes grandes, que ce qui avait été perdu soit restauré au septuple, que nos vies soient remplies non seulement de richesses matérielles, mais aussi de paix, de santé, d'impact et d'une joie que nul ne pourra nous ôter. Fais de nous des fleuves, non des réservoirs, afin que nous ne soyons pas seulement des récepteurs de bénédictions, mais que nous devenions une bénédiction pour les autres, nourrir les affamés, relever les pauvres, soutenir les visionnaires et financer l'Évangile. Ôte de nous la peur du succès et la honte de la prospérité. Apprends-nous à être humbles dans l'abondance, reconnaissants dans le débordement et fidèles dans la croissance. Apprends-nous à nous élever sans orgueil et à donner sans rien attendre en retour. Nous proclamons l'abondance sur nos maisons, sur nos comptes bancaires, sur notre créativité, notre santé, nos idées, nos relations, notre temps et notre paix. Et aujourd'hui, nous déclarons avec audace que notre saison de sécheresse est terminée. Père céleste, Seigneur de toute création, donateur de tout don bon et parfait, nous venons devant toi aujourd'hui les mains ouvertes et le cœur ouvert, prêts à recevoir les bénédictions que tu as préparées pour nous avant la fondation du monde. Tu es Jéhovah Ra, le Dieu qui pourvoit. Tu es El Shaddai, le Dieu de plus que suffisant. Tu es la source qui ne tarit jamais, l'origine de toute bénédiction visible et invisible, dite et non dite. Ta parole déclare dans Nombre 6, 24-26. L'Éternel te bénisse et te garde. L'Éternel fasse briller sa face sur toi et t'accorde sa grâce. L'Éternel tourne sa face vers toi et te donne la paix. Alors aujourd'hui, Seigneur, nous entrons dans cette prière comme des enfants qui croient, des enfants qui savent que leur Père prend plaisir à bénir les siens. Bénis nos esprits, ô Dieu, de clarté, de sagesse et de discernement divin. Que chaque pensée soit alignée à ta vérité. Réduis au silence les mensonges de l'ennemi. Inonde notre monde intérieur de paix, de direction et de discernement. Que nous ayons les pensées du ciel et que nous parlions avec une langue de grâce. Bénis nos mains, Seigneur, afin qu'elles prospèrent dans tout ce qu'elles font. Que tout ce que nous bâtissons soit fructueux, porteur d'impact et guidé par ton esprit. Que nous travaillions dans le silence ou devant la multitude. Que tout ce que nous créons soit établi dans la justice. Ouvre des portes que nul ne peut fermer. Que la récolte vienne de manières inattendues. Bénis nos relations. Envoie des connexions divines qui nourrissent notre croissance. Guéris chaque lien brisé que tu désires encore restaurer. Écarte toute relation factice qui draine, retarde ou détourne de notre appel. Remplis nos cœurs d'un amour pur, fidèle et patient. Que le pardon coule là où il y a eu offense, et que l'unité grandisse là où il y a eu division. Bénis nos foyers, Seigneur, qu'ils soient des havres de paix, de rire, de joie et de repos. Que nul chaos ne règne entre nos murs, que nul esprit de confusion, de manque ou de peur ne prenne racine. Remplis chaque pièce du son de l'adoration, du murmure de ton esprit et de la chaleur de ta présence. Bénis nos finances, ô Dieu. Tu es le Dieu qui multiplie les pains et les poissons, qui remplit les filets jusqu'à déborder,
qui change l'eau en vin et la dette en liberté. Ouvre les écluses des cieux et répand la provision de façon inattendue. Accorde-nous la sagesse pour gérer avec honneur, intégrité et générosité. Que le manque soit remplacé par l'abondance, la dette par la stabilité. Que nos mains soient libres pour donner, pour bénir et pour bâtir ton royaume. Bénis nos rêves et nos visions. Insuffle la vie à ce que nous avons rangé par peur. Ravive la passion pour ce qui semblait trop difficile ou trop lointain. Rappelle-nous qu'avec toi, rien n'est impossible. Que nos dons nous fassent de la place et nous amènent devant des rois. Mets sur notre route des opportunités divines et donne-nous l'audace de dire oui. Bénis nos corps physiques. Renouvelle notre force comme celle de l'aigle. Que chaque cellule, chaque organe, chaque os s'aligne avec la perfection de ton dessein. Brise toute malédiction de maladie, toute affection générationnelle, tout mal caché. Que la guérison coule de la tête aux pieds. Bénisse notre temps. Apprends-nous à compter nos jours et à marcher dans la sagesse. Que cette journée ne soit pas gaspillée en soucis ou en distractions. Ordonne nos pas, Seigneur. Conduis-nous vers une productivité divine. Que nos matins soient remplis de buts, nos après-midi d'accomplissement et nos soirées de repos. Bénis nos esprits d'une faim plus profonde pour toi. Réveille la passion pour ta parole. Attise la flamme de la prière et de l'adoration. Révèle-toi à nous d'une façon nouvelle. Attire-nous plus près jour après jour, instant après instant, jusqu'à ce que nous soyons transformés par ta présence. Et alors que tu nous bénis, Seigneur, fais de nous une bénédiction pour les autres. Et maintenant, Saint-Esprit, imprègne notre atmosphère. Remplis chaque pièce où nous entrons de ta paix. Remplis nos paroles de ta sagesse. Remplis nos esprits de clarté divine. Nous remettons notre volonté entre tes mains ce matin, non pas nos plans, mais les tiens, Seigneur. Non pas notre force, mais la tienne. Non pas nos voix, mais tes voix plus élevées. Père, marche avec nous à travers chaque tâche à accomplir aujourd'hui, soit présent dans les réunions, soit dans les salles de classe, soit sur le marché, soit dans les moments de silence, soit dans les appels téléphoniques, soit dans nos pensées et nos paroles. Que rien ne soit fait dans la chair, mais que tout soit conduit par ton esprit. Que tout ce que nous touchons aujourd'hui porte du fruit et que ce fruit demeure. Nous proclamons des bénédictions sur nos familles, nos amis, nos communautés. Nous demandons que tu étendes ta main puissante, guéris les malades, console ceux qui pleurent, relève ceux qui sont accablés par le poids de la dépression, ranime les fatigués, apporte l'espérance à ceux qui n'en ont plus, pourvois aux besoins de ceux qui manquent. Père, deviens la réponse même qu'ils ne savaient pas comment demander. Que des alignements divins aient lieu aujourd'hui. Relie-nous aux bonnes personnes. Coupe-nous des voies toxiques et des distractions nocives. Que nulle tromperie ne passe inaperçue. Qu'aucun piège ne nous prenne au dépourvu. Nous demandons l'esprit de discernement. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des apparences. Apprends-nous à entendre ta voix zévenne dans le chaos. Seigneur, nous demandons la grâce de marcher dans l'amour, dans un monde envahi par l'offense. Rends-nous prompts à pardonner dans un monde divisé. Fais de nous des artisans de paix dans un monde obsédé par la promotion de soi. Fais de nous des serviteurs. Apprends-nous à refléter ta nature dans chaque interaction et à t'honorer, non seulement dans nos prières, mais dans nos attitudes, nos choix et nos réponses aujourd'hui. Père, nous te confions nos rêves et nos désirs, ces choses pour lesquelles nous avons prié en secret, ces cris que nous avons cachés derrière des sourires. Tu sais ce qui nous tient éveillés la nuit. Tu connais les fardeaux pour lesquels nous n'avons même pas de mots. Nous les remettons entre tes mains. Souffle dessus, Seigneur. Fais ce que toi seul peux faire. Ouvre un chemin là où il n'y en a pas. Restaure ce qui a été perdu. Guéris ce qui a été brisé. Fais revivre ce que nous croyons mort. Au nom puissant de Jésus, nous brisons toute malédiction générationnelle. Nous déclarons que nous ne sommes pas liés par les échecs de notre passé, ni par les peurs de nos parents. Nous sommes libres, nous sommes choisis, nous sommes rachetés. Et nous avançons vers un avenir rempli d'espérance, de buts et de victoires. Aujourd'hui, Père, nous proclamons l'accélération divine sur nos vies, que ce qui aurait pris des années s'accomplisse en quelques mois. Que ce que d'autres considéraient comme impossible devienne un témoignage vivant de ta puissance. Que ta main surnaturelle accélère les processus, ouvre des portes,
accorde des autorisations et relâche chaque bénédiction retardée. Nous invoquons la force pour les fatigués, la vision pour les égarés et le courage pour les craintifs. Nous déclarons: aucune voix de peur ne dominera sur nous aujourd'hui, et aucun mensonge de l'ennemi ne nous définira. Nous sommes qui? Tu dis que nous sommes bénis, favorisés, forts et remplis de ta destinée. Utilise-nous aujourd'hui, Seigneur. Utilise nos paroles pour apporter la guérison. Utilise notre présence pour apporter la paix. Utilise nos histoires pour inspirer les autres. Que nos vies soient des témoignages vivants que ton amour est réel, que ta grâce suffit et que ta puissance n'a pas d'égal. Nous t'offrons nos cœurs. Nous remettons notre journée entre tes mains. Prends-en le contrôle total, Jésus. Sois glorifié en tout ce que nous faisons. Que cette journée soit marquée par des surprises divines, riches en grâce, pleines de réponses et débordantes de joie. Nous recevons les bénédictions du ciel avec des mains ouvertes et un cœur ouvert. Et nous attendons avec une sainte espérance. Dieu Tout-Puissant, Seigneur des armées, celui qui chevauche les cieux avec le feu dans les yeux et la gloire, à sa suite, nous venons devant toi aujourd'hui, au nom qui est au-dessus de tout nom, au nom de Jésus-Christ. Et nous prenons notre place en tant que fils et filles du Très-Haut, revêtus de justice, armés de la parole et scellés par le sang de l'agneau. Ô Seigneur, nous déclarons que ceci n'est pas une simple prière, c'est un appel au combat. Nous nous levons dans l'esprit, non comme des victimes, mais comme des guerriers, non dans la peur, mais dans la foi, non dans la défaite, mais dans l'autorité totale du royaume de Dieu. Ta parole dit dans Luc 10, 19, « Voici, je vous donne le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. » Alors nous tenons ferme, Père, sous cette autorité divine, et nous déclarons la guerre à toute force obscure, toute mission démoniaque, toute oppression spirituelle qui cherche à lier, limiter, troubler ou détruire nos vies. Au nom de Jésus, nous brisons chaque chaîne que l'ennemi a placée autour de nos pensées, chaîne de peur, d'anxiété, de confusion, de tourments mentaux. Nous réprimandons l'esprit de lourdeur. Nous rejetons tout mensonge proféré contre nous. Nous renversons toute imagination et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu. Nous ordonnons à tout esprit de dépression, de désespoir et de ténèbres de partir. Tu n'as aucune place ici. Nous sommes des enfants de la lumière, et là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Toute malédiction générationnelle prononcée ou vécue sur notre lignée, nous la brisons maintenant au nom de Jésus. Malédiction de pauvreté, d'infirmité, d'addiction, de rejet, soyez brisés par le sang de Jésus. Nous déclarons que nous ne sommes plus liés par les schémas de nos ancêtres. Nous marchons dans l'héritage des justes libertés, bénédictions et desseins divins. Père, nous prions pour la délivrance de tout esprit de mari ou de femme de nuit, de tout lien d'âme impure, de tout esprit d'incube ou de succube qui tourmente la nuit. Que tout cycle de servitude émotionnelle, de manipulation ou de tromperie soit brisé maintenant au nom de Jésus. Que le feu du Saint-Esprit consume tout attachement impur. Que la pureté, la paix et la plénitude règnent dans nos cœurs et nos foyers. Nous nous dressons contre tout autel dressé, contre notre destinée autel de stagnation, d'échec, de honte. Nous ordonnons que le feu saint tombe et les détruise. Que tout contrat démoniaque soit annulé par le sang de Jésus. Que toute incantation, toute malédiction verbale, tout sort secret soit inversé et rendu sans effet. Nous reprenons du territoire dans l'esprit. Nous reprenons notre paix. Nous reprenons notre santé. Nous reprenons notre joie. Nous reprenons notre destinée. Nous reprenons notre temps. Nous reprenons tout ce que l'ennemi a tenté de voler. Nous réclamons la restauration au septuple selon ta parole. Seigneur, envoie maintenant tes anges guerriers pour nous entourer, qu'ils combattent en notre faveur, qu'ils détruisent tout réseau caché de ténèbres. Nous déclarons la confusion dans le camp de l'ennemi. Que chaque plan maléfique se retourne contre ses auteurs, que chaque agenda démoniaque soit réduit en poussière. Père, nous venons contre tout esprit de surveillance, tout œil invisible qui épie nos mouvements, tout drone spirituel qui attend notre percée soit aveuglé par le sang de Jésus. Que tout agent caché soit exposé, que tout faux ami soit révélé,
Que tout esprit de Jézabel tombe. Nous déclarons en ce jour que nous ne serons pas réduits au silence. Nous ne serons pas intimidés. Nous ne serons pas ébranlés par ce que nous voyons dans le naturel, car plus grand est celui qui est en nous que celui qui est dans le monde. Nous nous levons en tant que guerriers. Nous nous levons comme intercesseurs. Nous nous levons comme vainqueurs. Nos voix vont transformer l'atmosphère. Nos prières vont percer les cieux. Nos vies témoigneront de délivrance et de victoire. Nous prenons autorité sur toute maladie enracinée dans l'oppression spirituelle, tout esprit d'infirmité caché derrière des symptômes, toute douleur enracinée dans le traumatisme. L'amertume ou la sorcellerie soit déracinée maintenant, au nom de Jésus. Que la guérison coule comme un fleuve, que la délivrance circule comme un feu dans nos os. Et Seigneur, nous te demandons la pensée de Christ, qu'aucune manipulation ne prenne racine dans nos décisions, qu'aucun esclavage émotionnel ne contrôle nos choix. Brise le joug du besoin de plaire, brise les chaînes de la honte et de la condamnation. Brise toute limitation qu'elle ait été prononcée sur nous ou acceptée intérieurement. Nous sommes ce que tu dis que nous sommes. Nous faisons taire toute voix accusatrice. Nous annulons tout droit légal que l'ennemi croyait avoir. Nous réclamons notre sommeil, nous réclamons notre repos, nous réclamons nos relations, nous réclamons notre identité. Et nous tenons avec assurance sur le champ de bataille, sachant que la victoire est déjà acquise. Et maintenant, Saint-Esprit, imprègne notre atmosphère. Seigneur, remplis chaque pièce où nous entrerons aujourd'hui de ta paix. Remplis nos paroles de ta sagesse. Remplis nos pensées de clarté divine. Nous remettons notre volonté entre tes mains ce matin, pas nos plans, mais les tiens, Seigneur. Pas notre force, mais la tienne. Pas nos voix, mais tes voix plus élevées. Père, nous te demandons de marcher avec nous dans chaque tâche à accomplir aujourd'hui. Sois présent dans les réunions, dans les salles de classe, dans les marchés, dans les moments de silence. Sois présent dans les appels téléphoniques, dans nos pensées et dans chacune de nos paroles. Que rien ne soit fait par la chair, mais que tout soit conduit par ton esprit. Que tout ce que nous touchons porte du fruit, et que ce fruit demeure. Seigneur, nous proclamons des bénédictions sur nos familles, nos amis et nos communautés. Étends ta main puissante et guéris les malades. Console ceux qui pleurent. Relève ceux qui sont courbés sous le poids de la dépression. Ranime les fatigués. Apporte l'espérance à ceux qui n'en ont plus. Pourvois aux besoins de ceux qui manquent. Père, deviens la réponse même qu'ils ne savaient pas demander. Que des alignements divins aient lieu aujourd'hui. Connecte-nous aux bonnes personnes et coupe-nous des voies toxiques et des distractions nuisibles. Que nulle tromperie ne passe inaperçue. Qu'aucun piège ne nous surprenne. Nous demandons l'esprit de discernement, aide-nous à voir au-delà des apparences et apprends-nous à entendre ta voix, même dans le chaos. Seigneur, nous te demandons encore la grâce de marcher dans l'amour. Dans un monde plein d'offenses, rends-nous prompts à pardonner. Dans un monde de division, fais de nous des agents de paix. Dans un monde obsédé par la promotion de soi, fais de nous des serviteurs. Apprends-nous à refléter ta nature dans toutes nos interactions et à t'honorer non seulement dans nos prières, mais aussi dans nos attitudes, nos choix et nos réponses aujourd'hui. Nous déposons devant toi nos rêves et nos désirs, ces choses pour lesquelles nous avons prié en secret, ces cris cachés derrière nos sourires. Tu sais ce qui nous tient éveillés la nuit. Tu connais les fardeaux que nous n'arrivons même pas à exprimer. Nous les remettons tous entre tes mains. Père, souffle dessus. Accomplis l'impossible. Ouvre un chemin là où il n'y en a pas. Restaure ce qui a été perdu. Guéris ce qui a été brisé. Ramène à la vie ce que nous pensions mort. Au nom puissant de Jésus, nous brisons toute malédiction générationnelle. Nous déclarons que nous ne sommes pas liés par les échecs de notre passé, ni par les peurs de nos parents. Nous sommes libres, nous sommes choisis, nous sommes rachetés. Et nous avançons vers un avenir rempli d'espérance, de but et de victoire. Aujourd'hui, Père, nous proclamons l'accélération divine. Que ce qui aurait pris des années s'accomplisse en quelques mois. Que ce que d'autres disaient impossible devienne un témoignage de ta puissance. Que ta grâce surnaturelle accélère les processus, ouvre des portes, accorde des autorisations et libère les bénédictions retardées. Ce matin,
Nous invoquons la force pour les faibles, la vision pour les perdus et le courage pour les craintifs. Nous déclarons qu'aucune voix de peur ne dominera sur nous aujourd'hui, qu'aucun mensonge de l'ennemi ne nous définira. Nous sommes ce que tu dis, que nous sommes bénis, favorisés, forts et remplis de ta destinée. Seigneur, utilise-nous aujourd'hui. Utilise nos paroles pour apporter la guérison. Utilise notre présence pour apporter la paix. Utilise nos histoires pour inspirer. Que nos vies soient des témoignages vivants que ton amour est réel, que ta grâce suffit et que ta puissance n'a pas d'égal. Nous t'offrons nos cœurs. Nous remettons cette journée entre tes mains. Prends le contrôle, Jésus. Sois glorifié dans tout ce que nous faisons. Que cette journée soit marquée par des surprises divines, riches en grâce, pleines de réponses et débordantes de joie. Nous recevons les bénédictions du ciel avec des mains ouvertes et des cœurs ouverts, et nous attendons avec espérance. Père céleste, Dieu bon et compatissant, nous venons devant toi aujourd'hui avec des cœurs débordants de reconnaissance. Nous entrons dans tes portes avec louange et dans tes parvis avec joie car tu es bon et ta miséricorde dure à jamais. Merci Seigneur pour le don de la vie, pour le souffle dans nos poumons, les battements de notre cœur et la force dans nos corps. Merci de nous avoir réveillés ce matin et donné un nouveau jour pour vivre, aimer et marcher avec toi. Tant se sont couchés hier soir et ne se sont pas relevés, mais par ta grâce, nous sommes là. Nous te remercions pour ta présence et pour l'assurance que nous ne sommes jamais seuls, pour la paix qui surpasse toute intelligence, le réconfort qui nous rejoint dans nos larmes cachées et la manière dont tu nous tiens lorsque nous sommes faibles et fatigués. Merci pour chaque prière exaucée, celles venues rapidement et celles qui ont demandé des saisons d'attente. Merci pour les portes que tu as ouvertes et même pour celles que tu as fermées, car nous voyons maintenant que ton nom était souvent une protection, ton silence une invitation à la confiance et ton attente une préparation à quelque chose de meilleur. Merci pour les personnes que tu as placées dans nos vies, pour la famille, les amis, les mentors et même les étrangers qui sont devenus des bénédictions. Merci pour chaque acte de bonté, chaque parole d'encouragement, chaque épaule sur laquelle nous nous sommes appuyés dans les moments de tristesse. Même pour ceux qui nous ont blessés, nous rendons grâce, car tu t'es servi de tout cela pour nous faire grandir. Merci pour la provision, pour la nourriture sur la table, les vêtements sur notre dos, un toit au-dessus de nos têtes et les ressources arrivées même quand nous ignorions d'où elles viendraient. Tu as été notre berger, notre source, notre soutien. Nous te remercions pour les épreuves qui nous ont affinés, pour les nuits de larmes qui nous ont rapprochés de toi, pour les vallées qui ont fortifié notre foi et pour les tempêtes qui nous ont appris à te faire confiance plus profondément. Même dans la brisure, tu étais là. Même dans le silence, tu parlais. Même dans l'attente, tu agissais. Merci pour le pardon, pour la miséricorde qui nous a trouvés dans nos plus bas moments, pour le sang de Jésus qui nous a lavés, pour les secondes chances, les troisièmes chances et la grâce qui ne tarit jamais. Merci parce que ton amour ne dépend pas de nos performances, mais est ancré dans ton caractère. Merci pour la joie, pas le bonheur passager que le monde offre, mais la joie profonde et inébranlable qui vient de te connaître. Merci pour l'espérance qui éclaire les ténèbres, pour la foi qui déplace les montagnes, pour l'amour qui couvre une multitude de fautes. Merci pour les moments où nous ne savions même pas comment prier, mais où ton esprit intercédait pour nous par des soupirs trop profonds pour être exprimés par des mots. Merci de nous avoir portés quand nous ne pouvions plus marcher, d'avoir combattu des batailles que nous n'avons jamais vues, d'avoir écarté des dangers et accompli des miracles que nous n'avons même pas remarqués. Nous sommes reconnaissants pour ta parole, une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier, une vérité qui ne change jamais, même quand le monde autour de nous change. Merci pour chaque verset qui nous a relevés, chaque murmure qui nous a guidés, chaque révélation qui nous a renouvelés. Merci pour la croissance, merci pour la transformation, merci pour le fait de rendre toutes choses nouvelles. Nous ne sommes peu, être pas encore là où nous voudrions être, mais nous ne sommes plus là où nous étions. Tu nous as fait parcourir un long chemin et tu continues d'œuvrer en nous. Merci pour les rêves qui sont encore vivants, les portes qui ne se sont pas encore ouvertes, les témoignages en préparation, la guérison en cours, la restauration en route et les percées qui approchent.
Et par-dessus tout, Seigneur, merci d'être simplement toi immuable, fidèle, saint, miséricordieux, juste, puissant et tout proche. Père céleste, Dieu tout-puissant, Roi éternel toi, qui sièges sur le trône de miséricorde et de justice, nous venons devant toi ce matin avec des cœurs remplis de crainte, de respect et d'attente sainte. Tu es notre bouclier et notre haute tour. Tu es notre abri dans la tempête, notre refuge inébranlable quand la terre tremble sous nos pieds. Ta parole déclare dans le psaume 91, 2. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Alors nous le disons, Seigneur, fortement, hardiment, avec la foi qui monte dans nos cœurs. Tu es notre protecteur, tu es notre défenseur, tu es notre gardien. Ce matin, nous courons vers l'abri de ta présence. Nous nous plaçons à l'ombre de tes ailes, où aucun mal ne peut nous atteindre, aucune obscurité ne peut nous engloutir, et aucune arme forgée contre nous ne pourra prospérer. Seigneur, étends ta main puissante sur chaque domaine de nos vies. Protège nos corps de la maladie, du mal, de la fatigue et des épidémies. Protège nos esprits des attaques d'anxiété, de peur, de confusion et de dépression. Protège nos âmes du compromis, de la tentation et de la tromperie. Père, place tes anges autour de nos maisons, aux portes de nos lieux de travail et au seuil de nos familles. Que ton feu nous entoure, comme au jour d'Élysée, lorsque l'ennemi venait avec ses armées, mais que ton armée céleste était encore plus grande. Où que nous allions aujourd'hui à pied, en voiture, en conversation ou dans la solitude, que ta présence marche devant nous. Sois la voix derrière nous qui dit « Voici le chemin, marche-y ». Sois la lumière devant notre sentier et le mur de feu qui tient chaque danger à distance. Couvre nos enfants, Seigneur. Couvre nos conjoints, nos parents, nos amis et tous ceux que nous aimons, qu'aucun mal n'entre chez eux, que nulle violence ne les approche, que nul ennemi ne touche à ce que tu as sanctifié. Protège le travail de nos mains, nos idées, nos entreprises, nos ministères, nos projets. Garde notre réputation de la calomnie. Protège nos cœurs de la trahison. Cache-nous dans le lieu secret, loin de ceux qui voudraient nous nuire. Seigneur, expose et détruis chaque piège de l'ennemi. Renverse chaque plan maléfique. Que chaque tempête envoyée pour nous détruire perde sa force dans ta présence. Que chaque démon qui s'élève contre nous s'enfuit au son de ton nom. Donne-nous le discernement, Seigneur. Ne permets pas que nous soyons aveugles aux ruses de l'ennemi. Aide-nous à reconnaître le danger de loin. Apprends-nous à dire non lorsqu'il faut fuir et à tenir bon lorsqu'il faut combattre. Que notre esprit reste en alerte, nos cœurs purs et nos pieds prêts à bouger selon tes ordres. Entoure-nous de ta paix, cette paix qui fait taire la peur, qui calme les pensées qui s'emballent et qui apaise chaque tempête en nous. Que cette paix devienne notre couverture, un calme surnaturel au milieu du bruit du monde. Nous réclamons le sang de Jésus sur nos portes, sur nos pensées et sur chaque pas que nous faisons. Que l'ennemi le voie et passe au loin. Que nul mal ne nous atteigne, car nous sommes cachés en Christ. Et même si nous marchons aujourd'hui dans la vallée de l'ombre de la mort, nous ne craindrons aucun mal, car tu es avec nous. Ta houlette et ton bâton nous rassurent. Tu dresses une table devant nous en face de nos ennemis. Nous déclarons que ce jour est un jour de sécurité et de victoire sécurisée par la protection des anges. Nulle malédiction ne subsistera, nul mal ne prévaudra. Nulle obscurité ne vaincra. Nous sommes couverts. Nous sommes scellés. Nous sommes gardés par la main du Tout-Puissant. Et nous attendons, ô Dieu. Maintenant, Saint-Esprit, imprègne notre atmosphère. Remplis chaque pièce où nous entrons de ta paix. Remplis nos paroles de ta sagesse. Remplis nos pensées de clarté divine. Nous remettons notre volonté entre tes mains ce matin, non pas nos plans, mais les tiens. Non pas notre force, mais la tienne. Non pas nos voix, mais tes voix plus élevées. Père, marche avec nous dans chaque tâche à accomplir aujourd'hui, soit dans les réunions, soit dans les salles de classe, soit sur le marché, soit dans les moments de silence, soit dans les appels téléphoniques, soit dans nos pensées et dans nos paroles. Que rien ne soit fait par la chair, mais que tout soit conduit par ton esprit, que tout ce que nous touchons porte du fruit et que ce fruit demeure. Seigneur,
Nous proclamons des bénédictions sur nos familles, nos amis et nos communautés. Étends ta main puissante, guéris les malades, console ceux qui pleurent, relève ceux qui sont accablés sous le poids de la dépression, ranime les fatigués. Apporte l'espérance à ceux qui n'en ont plus. Pourvois aux besoins de ceux qui manquent. Père, deviens la réponse même qu'ils ne savaient pas formuler. Que des alignements divins aient lieu aujourd'hui. Relie-nous aux bonnes personnes. Coupe-nous des voies toxiques et des distractions nuisibles. Que nulle tromperie ne passe inaperçue. Qu'aucun piège ne nous surprenne. Nous demandons l'esprit de discernement. Seigneur, aide-nous à voir au-delà des apparences. Apprends-nous à entendre ta voix, même dans le chaos. Seigneur, accorde-nous la grâce de marcher dans l'amour, dans un monde rempli d'offenses. Rends-nous prompts à pardonner. Dans un monde divisé, fais de nous des artisans de paix. Dans un monde de promotion de soi, fais de nous des serviteurs. Apprends-nous à refléter ta nature dans nos interactions et à t'honorer non seulement dans la prière, mais aussi dans nos attitudes, nos choix et nos réponses aujourd'hui. Seigneur, nous déposons devant toi nos rêves et nos désirs, ces prières silencieuses, ces cris cachés, ces fardeaux que nous avons portés sans mots. Tu sais ce qui nous empêche de dormir la nuit. Tu connais le poids que nous portons. Nous les remettons entre tes mains. Souffle dessus, Seigneur. Accomplis l'impossible. Ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Restaure ce qui a été perdu. Guéris ce qui a été brisé. Fais revivre ce que nous croyons mort. Au nom puissant de Jésus, nous brisons toute malédiction générationnelle. Nous déclarons que nous ne sommes pas liés par les échecs de notre passé, ni par les peurs de nos parents. Nous sommes libres. Nous sommes choisis. Nous sommes rachetés. Et nous avançons vers un avenir rempli d'espérance, de buts et de victoire. Aujourd'hui, Seigneur, nous proclamons l'accélération divine. Que ce qui aurait pris des années s'accomplisse en quelques mois. Que ce que d'autres appelaient impossible devienne notre témoignage. Que ta puissance surnaturelle accélère les processus, ouvre des portes, accorde des autorisations et libère chaque bénédiction retardée. Nous appelons la force pour les fatigués, la vision pour les égarés et le courage pour les craintifs. Nous déclarons: aucune voix de peur ne dominera sur nous aujourd'hui. Aucun mensonge de l'ennemi ne nous définira. Nous sommes ce que tu dis que nous sommes, bénis, favorisés, forts et remplis de ta destinée. Utilise-nous aujourd'hui, Seigneur. Utilise nos paroles pour apporter la guérison. Utilise notre présence pour apporter la paix. Utilise nos histoires pour inspirer. Que nos vies soient des témoignages vivants que ton amour est réel, que ta grâce suffit et que ta puissance n'a pas d'égal. Nous t'offrons nos cœurs. Nous remettons notre journée entre tes mains. Prends le contrôle, Jésus. Sois glorifié dans tout ce que nous faisons. Que cette journée soit marquée par des surprises divines. Que cette journée soit riche en grâce, pleine de réponses et débordante de joie. Nous recevons les bénédictions du ciel avec des mains ouvertes et un cœur ouvert. Et nous attendons dans une sainte espérance. Père céleste, Dieu tout-puissant, Roi éternel, toi qui sièges sur le trône de miséricorde et de justice, nous venons devant toi ce matin avec des cœurs remplis de crainte, de respect et d'attente. Tu es notre bouclier et notre haute tour. Tu es notre abri dans la tempête, notre refuge inébranlable lorsque la terre tremble sous nos pieds. Ta parole déclare dans le psaume 91, 2. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Alors nous le disons, Seigneur, fortement, hardiment, avec la foi qui monte dans nos cœurs. Tu es notre protecteur, tu es notre défenseur, tu es notre gardien. Ce matin, nous courons vers l'abri de ta présence. Nous nous plaçons à l'ombre de tes ailes, où aucun mal ne peut nous toucher, aucune obscurité ne peut nous submerger, et aucune arme forgée contre nous ne pourra prospérer. Seigneur, étends ta main puissante sur chaque domaine de nos vies. Protège nos corps de la maladie, des accidents, de la fatigue et des épidémies. Protège nos esprits de l'anxiété, de la peur, de la confusion et de la dépression. Garde nos âmes du compromis, de la tentation et de la tromperie. Père, envoie tes anges pour veiller sur nos maisons, entourer les portes de nos lieux de travail et se tenir aux portes de nos familles. Que ton feu nous entoure comme au jour d'Élysée,
lorsque l'ennemi venait avec ses armées, mais que ton armée céleste était encore plus grande. Où que nous allions aujourd'hui à pied, en voiture, en conversation, ou dans la solitude, que ta présence aille devant nous. Sois la voix derrière nous qui dit « Voici le chemin, marche-y ». Sois la lumière sur notre sentier et le mur de feu qui tient tout danger à distance. Couvre nos enfants, Seigneur. Couvre nos époux, nos parents, nos amis et tous ceux que nous aimons. Que nul mal n'entre chez eux, que nulle violence ne s'approche d'eux, que nul ennemi ne touche ce que tu as sanctifié. Protège le travail de nos mains, nos idées, nos entreprises, nos ministères et nos projets. Garde notre réputation de la calomnie. Protège nos cœurs de la trahison. Cache-nous dans le lieu secret, loin de ceux qui voudraient nous nuire. Seigneur, expose et détruis chaque piège de l'ennemi. Renverse chaque plan maléfique. Que chaque tempête envoyée pour nous détruire perde sa force dans ta présence. Que chaque démon qui se lève contre nous s'enfuit au son de ton nom. Donne-nous le discernement. Ne permets pas que nous soyons aveugles aux ruses de l'ennemi. Aide-nous à reconnaître le danger de loin. Apprends-nous à dire non quand il faut fuir et à tenir ferme quand il faut combattre. Que notre esprit reste en alerte, nos cœurs purs et nos pieds prêts à bouger selon tes ordres. Entoure-nous de ta paix, cette paix qui fait taire la peur, calme les pensées agitées et apaise toute tempête en nous. Que cette paix devienne notre couverture, un calme surnaturel au milieu du bruit du monde. Nous réclamons le sang de Jésus sur nos portes, sur nos pensées et sur chaque pas que nous faisons, que l'ennemi le voie et passe au loin. Que nul mal ne nous atteigne, car nous sommes cachés en Christ. Et même si nous marchons aujourd'hui dans la vallée de l'ombre de la mort, nous ne craindrons aucun mal, car tu es avec nous. Ta houlette et ton bâton nous rassurent. Tu dresses une table devant nous en face de nos ennemis. Ainsi, Seigneur, nous déclarons que ce jour est un jour de sécurité, de victoire, marqué par la protection angélique. Nulle malédiction ne subsistera, aucun mal ne prévaudra, aucune obscurité ne vaincra. Nous sommes couverts, nous sommes scellés, nous sommes gardés par la main du Tout-Puissant, et nous attendons, ô Dieu, Père céleste, Roi compatissant et aimant, nous venons devant toi aujourd'hui avec des cœurs débordants de reconnaissance. Nous entrons dans tes portes avec des louanges et dans tes parvis avec joie, car tu es bon et ta miséricorde dure à toujours. Merci Seigneur, pour le don de la vie, pour le souffle dans nos poumons, les battements de notre cœur et la force dans nos corps. Merci de nous avoir réveillés ce matin et donné une nouvelle occasion de vivre, d'aimer et de marcher avec toi. Beaucoup se sont couchés hier soir et ne se sont pas relevés, mais par ta grâce, nous sommes ici. Merci pour ta présence constante, pour la précieuse assurance que nous ne sommes jamais seuls. Merci pour la paix qui surpasse toute intelligence, pour le réconfort qui vient quand personne d'autre ne voit nos larmes et pour la façon dont tu nous tiens lorsque nous nous sentons faibles et fatigués. Merci Seigneur pour chaque prière exaucée, celles qui sont arrivées rapidement et celles qui ont demandé une longue et patiente attente. Merci pour chaque porte que tu as ouverte et même pour celle que tu as fermée, car nous comprenons maintenant que ton nom était une protection, ton silence était une invitation à faire confiance et ton attente une préparation pour quelque chose de plus grand que ce que nous aurions pu imaginer. Merci pour les personnes que tu as placées dans nos vies, familles, amis, mentors et même des étrangers qui sont devenus des bénédictions. Merci pour chaque acte de bonté, chaque parole d'encouragement et chaque épaule qui nous a portés dans les moments de tristesse. Et même pour ceux qui nous ont quittés, trahis ou blessés, nous te remercions car tu t'es servi de tout cela pour nous faire grandir. Merci pour la provision, pour la nourriture sur la table, les vêtements sur notre dos, un toit au-dessus de notre tête et les ressources que tu as fournies, même lorsque nous ne savions pas d'où elles viendraient. Tu as été notre berger, notre source, notre soutien. Nous te remercions pour les épreuves qui nous ont affinés, pour les nuits de larmes qui nous ont rapprochés de toi, pour les vallées qui nous ont rendus plus forts et pour les tempêtes qui nous ont appris à te faire confiance plus profondément. Même dans la brisure, tu étais proche. Même dans l'attente, tu œuvrais. Même dans le silence, tu parlais.
Merci pour le pardon, pour la miséricorde qui nous a trouvés dans nos moments les plus bas, pour le sang de Jésus qui nous lave, pour les secondes chances, les troisièmes chances et la grâce qui ne s'épuise jamais. Merci car ton amour n'est pas fondé sur notre performance, mais enraciné dans ta nature. Merci pour la joie, pas le bonheur passager que le monde offre, mais la joie profonde et inébranlable qui vient de te connaître. Merci pour l'espérance qui éclaire nos ténèbres, pour la foi qui déplace les montagnes et pour l'amour qui couvre une multitude de fautes. Merci pour les moments où nous ne savions pas quoi prier, mais où ton esprit intercédait pour nous avec des soupirs inexprimables. Merci pour les fois où tu nous as portés quand nous ne pouvions plus marcher, pour les batailles que tu as livrées sans que nous ne les voyions, pour les dangers que tu as écartés, les attaques que tu as réduites au silence et les miracles que tu as accomplis dans le secret. Nous sommes reconnaissants pour ta parole, une lampe à nos pieds, une lumière sur notre sentier, une promesse à laquelle nous pouvons nous accrocher, une vérité qui ne change jamais même si le monde autour de nous change. Merci pour chaque verset qui nous a relevés, chaque murmure de ton esprit qui nous a guidés, chaque révélation qui a renouvelé notre pensée. Merci pour la croissance, Seigneur. Nous ne sommes peu, être pas encore là où nous aimerions être, mais par ta grâce, nous ne sommes plus là où nous étions autrefois. Et pour cela, nous te rendons gloire. Merci pour la transformation, Seigneur. Merci d'avoir fait toutes choses nouvelles. Nous ne sommes peu, être pas encore là où nous voudrions être, mais nous te remercions de nous avoir déjà tant fait avancer, et tu continues de travailler en nous. Merci pour les rêves qui sont encore vivants, pour les portes qui ne sont pas encore ouvertes, pour les témoignages en cours de préparation, pour la guérison qui progresse, la restauration en chemin et la percée qui approche. Et par-dessus tout, merci Seigneur d'être simplement qui tu es, immuable, fidèle, saint, miséricordieux, juste, puissant et proche. Père céleste, Seigneur de toute la création, donateur de tout don parfait, nous venons devant toi, aujourd'hui les mains ouvertes et le cœur ouvert, prêts à recevoir les bénédictions que tu as préparées pour nous avant la fondation du monde. Tu es Jéhovah Ra, notre berger. Tu es El Shaddai, le Dieu de plus que suffisant. Tu es la source qui ne tarit jamais, l'origine de toute bénédiction visible et invisible, dite et non dite. Ta parole déclare dans Nombre 6, 24-26, que l'Éternel te bénisse et te garde, que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et t'accorde sa grâce, que l'Éternel tourne sa face vers toi et te donne la paix. Et aujourd'hui, Seigneur, nous entrons dans cette prière comme des enfants qui croient, des enfants qui savent que leur Père prend plaisir à bénir les siens. Bénis nos esprits, ô Dieu, de clarté, de sagesse et de discernement divin. Que chaque pensée soit alignée sur ta vérité. Réduis au silence les mensonges de l'ennemi et inonde notre monde intérieur de paix, de direction et de discernement. Que nous ayons les pensées du ciel et que nous parlions avec une langue de grâce. Bénis nos mains, Seigneur, afin qu'elles prospèrent dans tout ce qu'elles font. Que le travail de nos mains soit fructueux, porteur d'impact et guidé par ton esprit. Que nous travaillions dans le secret ou devant les hommes. Que tout ce que nous construisons soit établi dans la justice. Ouvre des portes que personne ne peut fermer et que la récolte vienne par des voies inattendues. Bénis nos relations. Envoie des connexions divines qui nourrissent notre croissance. Guéris chaque lien brisé que tu désires encore restaurer. Écarte toute relation factice qui draine, retarde ou détourne de notre appel. Remplis nos cœurs d'un amour pur, fidèle et patient. Que le pardon coule là où il y a eu offense et que l'unité fleurisse là où il y a eu division. Bénis nos foyers, Seigneur. Qu'ils soient des lieux de paix, de rire, de joie et de repos. Que nul chaos ne règne entre nos murs. Que nul esprit de confusion, de manque ou de peur ne prenne racine. Remplis nos maisons du son de l'adoration, du murmure de ton esprit et de la chaleur de ta présence. Bénisse nos finances, ô Dieu. Tu es celui qui multiplie les pains et les poissons, qui remplit les filets à déborder, qui change l'eau en vin et la dette en liberté. Ouvre les écluses des cieux et répands la provision de manière inattendue. Donne-nous la sagesse de gérer ce que tu donnes avec honneur, intégrité et générosité,
Que le manque soit remplacé par l'abondance, que la dette soit remplacée par la stabilité. Que nos mains soient libres de donner, de bénir et de bâtir ton royaume. Bénisse nos rêves et nos visions. Insuffle la vie à ce que nous avons mis de côté par crainte. Ravive la passion pour ce qui semblait trop difficile ou trop éloigné. Rappelle-nous qu'avec toi, tout est possible. Que nos dons nous ouvrent des portes et nous amènent devant des rois. Place sur notre route des opportunités divines et donne-nous l'audace de dire oui. Bénis nos corps physiques, Seigneur. Renouvelle notre force comme celle de l'aigle. Que chaque cellule, chaque organe, chaque os s'aligne à la perfection de ton dessein. Brise toute malédiction de maladie, toute affection générationnelle, toute infirmité cachée. Que la guérison coule de la couronne de notre tête jusqu'à la plante de nos pieds. Bénisse notre temps. Apprends-nous à compter nos jours et à marcher dans la sagesse. Que cette journée ne soit pas gaspillée dans l'inquiétude ou la distraction. Ordonne nos pas, Seigneur, et conduis-nous dans une productivité divine. Que nos matins soient remplis de buts, nos après-midi d'accomplissement et nos soirées de repos. Bénis nos esprits d'une faim plus profonde pour toi. Éveille en nous une passion pour ta parole. Attise la flamme de la prière et de l'adoration. Révèle-toi à nous de manière nouvelle. Attire-nous plus près jour après jour, instant après instant, jusqu'à ce que nous soyons pleinement transformés par ta présence. Et alors que tu nous bénis, Seigneur, fais de nous une bénédiction pour les autres. Père compatissant, Dieu de toute consolation, grand médecin, guérisseur des cœurs et des corps, nous venons devant toi aujourd'hui, au nom de Jésus, ce nom qui ouvre toujours les yeux des aveugles, ressuscite les morts et restaure les brisés. Tu es Jéhovah Rapha, le Seigneur qui guérit. Tu es le baume en Galaad, le restaurateur de la force, celui qui relève les fatigués. Rien n'est trop difficile pour toi. Aucune maladie n'est hors de ta portée. Aucun diagnostic n'est plus grand que ta puissance. Aucune douleur n'est plus profonde que ta compassion. Tu as déclaré dans Exode 15, 26, « Je suis l'Éternel qui te guérit. » Et aujourd'hui, nous nous accrochons à cette promesse. Nous déposons à tes pieds chaque maladie, chaque affection, chaque condition chronique, chaque maladie cachée que les médecins ne trouvent pas, chaque tourment qui demeure dans le silence. Père, nous élevons vers toi ceux qui souffrent, ceux à l'hôpital, ceux alités à la maison, ceux qui sont fatigués par de longs combats, ceux dont la foi faiblit. Que la guérison coule du ciel comme un fleuve. Atteins les os, le sang, les organes, les cellules, les systèmes immunitaires. Imprègne chaque fibre de leur être de ta puissance. Touche celui qui lutte contre le cancer, que les tumeurs rétrécissent et disparaissent. Touche celui qui combat le diabète, que l'insuline se régule surnaturellement. Touche ceux qui souffrent d'hypertension, d'arthrite, de migraine, d'infertilité et toute maladie qui doit plier devant le nom de Jésus. Nous proclamons la guérison sur les systèmes respiratoires, les voies digestives, les systèmes nerveux, les organes reproducteurs. Que tout dysfonctionnement soit corrigé par la main du Créateur. Nous parlons à l'inflammation disparaise. Nous parlons aux infections séchaises. Nous parlons à la douleur parthèse maintenante. Nous parlons à toute racine démoniaque de maladies soyez arrachées et jetées au feu de Dieu. Pour ceux qui luttent contre la maladie mentale, nous parlons clarté à l'esprit, équilibre aux émotions et paix à l'âme. Brise les chaînes de la dépression, de l'anxiété, du trouble bipolaire, du SSPT, de la schizophrénie et des pensées tourmentées. Que la lumière de ta vérité brille dans chaque coin sombre de l'esprit. Que l'huile de la joie remplace le deuil. Que la beauté se lève des cendres. Pour ceux qui sont fatigués, fatigués d'attendre, fatigués d'espérer, fatigués de souffrir, insuffle-leur une nouvelle force. Enveloppe-les de ta présence, murmure ton amour dans leur cœur. Fais-leur savoir qu'ils ne sont pas seuls. Que l'espérance renaisse dans leur esprit, que la foi revive, que le son de la louange devienne plus fort que le bruit de la douleur. Seigneur, nous prions pour ceux qui subissent une opération aujourd'hui. Guide les mains de chaque chirurgien, entoure-les de compétences divines, de sagesse et de vigilance. Qu'aucune erreur ne soit commise, qu'aucune complication n'arrive, que chaque intervention soit un succès, que la guérison soit rapide, douce et complète. Nous élevons vers toi ceux qui prennent des médicaments. Seigneur, bénis chaque pilule, chaque traitement, chaque remède.
Que chacun agisse exactement selon ton intention et pas seulement selon les prédictions humaines. Nous annulons chaque effet secondaire, chaque réaction allergique et toute dépendance au nom de Jésus. Que ton accélération divine touche chaque rétablissement. Rends la force aux faibles, l'appétit aux fatigués, le repos à l'insomniaque et le souffle à celui qui peine à respirer. Que chaque corps réponde à ta parole et se lève dans la guérison. Que chaque médecin soit émerveillé, chaque test renversé, chaque délai raccourci, chaque symptôme disparaisse. Guéris non seulement le corps, Seigneur, mais aussi le cœur. Guéris les traumatismes des maladies passées, la peur de la rechute, le découragement face au long délai. Pense les blessures émotionnelles laissées par la maladie. Restaure les relations brisées. Ravive les rêves mis en pause. Que la plénitude vienne corps, âme et esprit. Nous prions aussi pour les aidants, pour les familles et amis qui intercèdent dans les larmes, fortifie leurs mains, console leur cœur, permets-leur de voir le fruit de leurs prières. Que la joie revienne dans leur foyer et l'espérance dans leur cœur. Et Père, nous crions ta miséricorde pour ceux à qui l'on a dit qu'il n'y a plus d'espoir. Toi, Seigneur, tu es le Dieu qui ranime les choses mortes. Tu parles la vie là où les hommes ne voient que la faim. Tu ouvres les tombes. Tu relèves les eaux desséchées. Tu ouvres un chemin là où il n'y en a pas. Alors nous, te demandons avec audace, fais-le encore. Que les miracles jaillissent, que les médecins soient confondus, que les témoignages se multiplient, car tu es encore le Dieu qui guérit. Père céleste, Prince de la paix, celui qui calme la mer en furie et apaise chaque tempête d'un seul mot, nous venons maintenant devant toi, cherchant non seulement la paix dans nos circonstances, mais cette paix profonde et durable que seule ta présence peut donner. Tu es le Dieu de la paix parfaite, celle qui surpasse toute intelligence, celle qui garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ, celle que rien ne peut ébranler, ni ce que nous voyons, ni ce que nous entendons, ni ce que nous ressentons. Seigneur, ce monde est rempli de bruit-voix de peur, de confusion, de division, de violence et de désespoir. Mais toi, ô Dieu, tu parles dans un murmure doux constant, apaisant, rassurant. Aujourd'hui, nous voulons baisser le volume du monde et tourner nos esprits vers ta voix. Nous t'apportons chaque pensée anxieuse, chaque nuit sans repos, chaque lourd fardeau. Nous déposons notre stress, notre inquiétude, notre peur. Nous t'apportons le chaos intérieur, ces tempêtes que nous avons essayé de calmer par nos propres forces. Nous te remettons nos esprits agités, nos cœurs qui s'emballent, nos mains crispées, et nous te demandons, Seigneur, de souffler ta paix sur nous. Que ta paix s'installe dans chaque recoin de notre être, qu'elle inonde nos émotions, qu'elle stabilise nos pensées, qu'elle pénètre les endroits où la douleur subsiste encore et apaise chaque blessure. Que ta paix se lève comme un bouclier autour de nos esprits, nous défendant du doute, de la panique et du désespoir. Ta parole déclare dans Ésaïe 26, 3. À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix, parce qu'il se confie en toi. Alors aujourd'hui, Seigneur, nous fixons nos pensées sur toi, non sur le problème, non sur l'inconnu, non sur les voix qui disent que ça n'ira pas mieux, mais sur toi, le fidèle, l'immuable, celui qui nous tient dans ses mains. Nous demandons la paix dans nos relations, dans nos familles, dans nos mariages, dans nos amitiés. Guéris chaque lien brisé, attendris les cœurs endurcis, fais taire les voix de l'accusation. Restaure l'harmonie là où il y a eu des conflits. Que l'amour, la patience et le pardon coulent comme des fleuves entre nous. Nous prions pour la paix dans nos communautés, pour la fin de la division, de la haine, de l'injustice et de la violence. Que la réconciliation s'élève là où il y a eu séparation. Que la guérison se lève dans nos villes. Que la bonté devienne plus forte que la cruauté. Lève des artisans de paix, Seigneur, ceux qui porteront ton cœur dans les lieux sombres et divisés. Nous prions pour la paix dans nos nations, dans les gouvernements, chez les dirigeants, dans les institutions. Que la sagesse prévale sur l'orgueil, que la compassion triomphe de la cupidité, que ta justice coule comme des eaux, et ta droiture comme un torrent intarissable. Que le cri pour la paix soit plus fort que le bruit du tambour de la guerre. Nous prions pour la paix dans le cœur de ceux qui pleurent, pour ceux qui ont perdu un être cher, pour ceux dont les rêves sont morts, pour ceux qui traversent la vallée de l'ombre. Que ta présence soit proche. Prends-les dans tes bras,
Que ta lumière brille dans l'obscurité de leur deuil. Nous demandons la paix pour notre avenir. Calme toute peur concernant ce qui est à venir. Aide-nous à croire que tu es déjà là, que tu marches devant nous, que rien ne te surprend et que rien ne pourra nous séparer de ton amour. Que nos maisons deviennent des sanctuaires de paix, des lieux où ton nom est élevé, où les enfants rient librement, où les fardeaux se partagent et où l'espérance est renouvelée. Que chaque pièce soit remplie de la douce atmosphère de ton esprit. Parle la paix dans nos emplois du temps. Parle la paix dans notre travail. Parle la paix dans nos finances. Parle la paix dans nos décisions. Que nous ne soyons pas guidés par la peur, la pression ou l'urgence, mais par la douce conduite de ton esprit. Et Seigneur, lorsque les vents se lèveront de nouveau, lorsque l'épreuve frappera à notre porte, lorsque l'incertitude obscurcira notre chemin, rappelle-nous d'être dans le calme, de respirer, de nous reposer en toi,